3 minutes, yeah, next 3 minutes. You're not sure? We just big time. Okay. But you speak English and when we meet someone So we're going to have initial remarks and then we can talk through initial remarks to
ผมดิจิทัลว่ามันคือวิชาเนี่ยสวิสข้างหลังสีแดงใช่กดปุ่มแดงกดค้างนะเนี่ยHello.เดี๋ยวจะเริ่มนะครับ we will start เอาว่าคงเซ่ซึ่งเชิญนั่งครับซึ่งลูกแพ้หรือสัตว์สูงHello, Pierre. Hello. Is life beautiful? My long-term friend. There's some chairs up in front. Yeah, she's. Yeah.เชิญคนที่แปลอังกฤษเป็นไทยนั่งไม่แปลไทยเป็นอังกฤษนั่งกระจายช่วยแปลแบบสั้นๆเพราะว่าเราไม่มีล่ามเราไม่มีก็ได้เราไม่มีมาชีเราไม่มีล่ามเป็นไงต้องเขียนไม่หูต้องเขียนหูหัวเลยมือโวพี่ไปแล้วก็ไม่ดีเลยตัวชีเริ่มเลยครับเริ่มยังไม่เป็นพิธีรีตองนะแต่ว่าผมจะเริ่มอย่างนี้นะครับคือในช่วง10 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเหตุการณ์อะไรมีคนเสียชีวิตไปทั้ง2 ฝ่ายทั้งฝ่ายเสื้อแดงและฝ่ายเสื้อเหลืองทั้งตัวเราก็ไว้อะไรคิดถึงไว้อะไรเขาหน่อยหนึ่งนะไม่ว่าฝ่ายไหนเสียชีวิตไปก็รวมแล้วเสียชีวิตน่าจะถึง200 คนน่าจะถึง200 คนแล้วก็ถูกจับติดคุกติดตารางกันนะครับโชคร้ายส่วนใหญ่เป็นเสื้อแดงนะครับก็หลายร้อยคนนะครับก็เราก็คิดถึงตัวหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละ
ตอนนี้ที่ทำ2 ภาษาไปก่อนเพราะว่าเรายังเซตโชว์เรื่องการแปลไม่ได้พูด2 ภาษาไปเรื่องการแปลแล้วก็จะดูว่าใครจะใช้ระบบ whisper แปลใช่ไหมจะมีคนจะหาอาสามาช่วยแปลมีหลายคนนี่มาตรงนี้คุณใครจะมาช่วยได้ตรงจุดไหนบ้างใครจะเป็นอาสาช่วยแปลได้ไหมคะเพราะว่ามันจะคือถ้าเบรกแปลมันจะใช้เวลาก็เลยว่าจะกระจาย whisper แปลกันทั้ง2-3 คนOkay, I can try. Okay. We're working on the translation right now from Thai to English, particularly. So, because we haven't had the facilities to translate it simultaneously. So, can we have a group at the back of the room that you can whisper? Yeah, because Pierre and Sally, you need translation into English. No. French. Thai. Is there anyone who can do Thai French? Just French to Thai, Thai French. English to Thai to French. Thai to French จริงไหมคะได้ไหมโอเคงั้นที่ไทย to French ก็ต้องเอาไทย to French and English to French นะคะ We don't need English. Oh, okay, we don't need English because Andrew, you need. ไม่งั้นก็เอาto French So Pierre and Sally, if you go and sit down the back here. Bonjour à tous. On va commencer. Aujourd'hui c'est le 10e anniversaire du coup d'État 19 2006 qui a changé la Thaïlande, qui a fait la Thaïlande dans la crise pendant 10 ans, et cette crise sera pour toujours. Je voudrais commencer avec penser à tous qui s'étaient victimes de la crise, tous les deux côtés, les chemins rouges et les chemins jaunes qui s'étaient tués, qui s'étaient morts, qui s'étaient arrêtés. Environ, c'était mort environ près de 2 ans, personnes, et arrêté pour 2000, pour millions. Alors donc, je voudrais qu'on pense à eux qui étaient victimes. Et aujourd'hui, je voudrais d'abord le merci vous tous qui s'intéressez et qui viennent pour notre séminaire. Et nous avons 4 personnes qui sont, comment on dit, qui sont pas seulement experts de la Thaïlande, mais qui sont militants, activistes. Première personne, c'est Achan Chai Phưng Pakon. Achan Chai Phưng Pakon. Il est victime de la crise de l'Est, Machete, et maintenant il est
along kota ya, along kota ya. Ilai ki puso li artik untuk umum su laki telah telong. Dr. Oliver Pai, the bond, l'université de Bonn, qui s'intéressait à la Thaïlande, qui était une fois avec le peuple, comme les personnes thaïlandaises, do not death. Andrew McCarter, Andrew Secretary, qui est dans la Thaïlande, pour le peuple qui lutte pour la démocratie et qui qu'est-ce qu'on dit, qui ta sawang, shining eye, ta sawang, clairvoyant, enlightenment, et la dernière personne, Chanya Yipasser. Elle est aussi victime de le crime, de l'MFTV. Et maintenant, elle est à Félan, comme étant la cible politique. Et moi, j'ai rendu Thaïlande. J'étais une fois boursier du CCFD, il y a 35 ans. Et maintenant, je reviens vivre avec le CCFD. Aujourd'hui, parce que c'est le CCFD qui nous donne toute la sang. Alors donc, on a 4 heures. Et le débat sera peut-être 2 heures. Et puis, je voudrais vous inviter de participer, de parler, de discuter. Je vais commencer avec Ajahn Chai Umpakon, qui a écrit le livre Le coup pour les risques, et c'est pour ça il était échappé de la Thaïlande à cause de quelques mots. Non, quelques mots, à cause de quelques mots. Alors, il est accusé de lèse-majesté. Alors, donc, s'il vous plaît, chen các bạn. สวัสดีครับ Good morning. What I'm going to say today is in my full paper. I'm just going to summarize in my full paper. There are a few copies here and there's some online, and you can download it online from academia or my blogs. คือที่จะพูดวันนี้ถ้าจะอ่านข้อสรุปก็เข้าไปดูในบล็อก Turn Left บล็อกเลี้ยวซ้ายหรือว่าใน Facebook ผมได้ I'll start off by mentioning these 2 books. The one on the right is A Coup for the Rich, which I was accused of lèse-majesté, and I had to leave Britain. It's a little bit, I had to leave for Britain.
it's a little bit out of date, and there's another book that I wrote, which is also available online, The Struggle for Thailand's Crisis and the Struggle for Democracy. But the one on the left, Saying the Unsayable, was actually on sale in Thailand. And Saying the Unsayable basically is a collection of academic books, academic articles, which imply that the Thai king has political power. So I would leave it to you to think about why a book implying the Thai king has political power and therefore might be behind the coup, because why it's allowed to be sold in Thailand, and why my book, which argues a slightly different position, was banned. ก็คือสองเล่มเนี่ยเล่มแรกทางขวามือเป็นเล่มของผมที่ผมโดน112แต่ทำไมเล่มทางซ้ายเนี่ยที่มีข้อเสนอจากนักวิชาการว่ากษัตริย์ภูมิพลมีอำนาจทางการเมืองแทรกแซงการเมืองได้เนี่ยทำไมเล่มนั้นขายในเมืองไทยได้นะนี่เป็นข้อเสนอที่จะฝากไว้ Okay, my first point is that the crisis of democracy in Thailand is not a crisis of succession. Now I know that many of my friends on the panel here won't agree with me about this, but then we are here to debate. The reason why I believe it's not a crisis of succession is that the king is weak, has always been weak, and has always been a puppet of the military. At the moment he is incapacitated. He might as well be dead, to be honest. I'm not saying this in a nasty way, but because he's incapacitated, there is no power struggle, there is no power vacuum. Although on a lighter side, if you look at social media, you might think that sections of the military are trying to construct their own royal dynasty, especially Prayut's younger brother and his wife. That's just on the lighter side. There is no power struggle in reality between the princess and the prince, and the present-day monarchy was created by the military in the Cold War. If you listen to the king's speeches before he was incapacitated, they were always rambling and could be interpreted in 101 different ways, very useful for the Thai elite to use. But however, I would argue that if you say that this is a crisis of succession, you're just talking about politics from above and ignoring the whole picture. อันนี้ไม่ใช่วิกฤตของการเปลี่ยนราชการเพราะกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอมากนะถูกใช้โดยทหารมาตลอดถูกสร้างขึ้นมาเชิดชูขึ้นมาโดยทหารแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้งที่กษัตริย์ภูมิพลอยู่โรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยก็ยังไม่มีการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจกันเพราะว่าจริงๆแล้วอำนาจไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วคนที่เสนอว่าเป็นวิกฤตของการเปลี่ยนราชการเนี่ยเป็นคนที่มองแต่ข้างบนอย่างเดียวไม่ได้มองภาพรวมจากข้างล่าง On the note about whether or not the princess could be the next monarch, which I disagree with, the reason why the princess cannot be the next monarch is because a woman without a male partner, for various reasons, if she were to be put in as the next monarch over the crown prince, it would destroy the entire myth about why the Thai monarchy is holy and ancient and everything else, because it would be destroying all the mythical reasons for respecting the monarchy. ประเทศเนี่ยเป็นกษัตริย์คนต่อไปไม่ได้ประเทศไม่มีคู่ผู้ชายนะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เรื่องส่วนตัวเขาการที่จะแต่งตั้งประเทศขึ้นมาเป็นกษัตริย์คนต่อไปแทนที่จะแต่งตั้งเจ้าฟ้าชายมันจะทำลายนิยายต่างๆเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์แล้วก็การที่กษัตริย์เนี่ยมีประวัติอันยาวนานมาตั้งแต่สุโขทัยเพราะมันจะเป็นการฝืนวัฒนธรรมทั้งสิ้นนะครับ I also would like to argue that it is not a question of a problem of the deep state, but you can listen to the arguments for a deep state perhaps this afternoon, or you can talk to Eugenie directly this afternoon. In my opinion, the deep state or Duncan Macago's idea of network monarchy against Thaksin doesn't hold water. First of all, because Thaksin is a monarchist. Secondly, because Thaksin's allies came from both the left and the right during the Cold War, and Samak Suntarawed, as part of Thaksin's network, is actually a good example of this. In reality, the Thai elites have constant shifting alliances and factionalism. And in the case of Duncan Macago's network monarchy against Thaksin, which he used to explain the southern conflict, it doesn't explain the southern conflict. The southern conflict is about self-determination and cultural and ethnic oppression. Again, this is a top-down view and ignores the whole picture. ผมไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอว่ามันเป็นปัญหารัฐพันลึกไม่เห็นด้วยว่ามันเป็นเรื่องของเครือข่ายกษัตริย์ที่ต่อต้านทักษิณเพราะว่าทักษิณเองเนี่ยเป็นคนที่รักระบบเจ้าทักษิณนะได้ความร่วมมือมีแบบแนวร่วมกับทั้งซ้ายและขวาจากยุคสงครามเย็นตัวอย่างจากขวาคืออดีตนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชแล้วก็ในลักษณะความเป็นจริงเนี่ยชนชั้นปกครองไทยเนี่ยมีการมันคล้ายๆมันไม่ได้คงที่มีการสร้างแนวร่วมแล้วก็แตกกันแล้วก็สร้างแนวร่วมใหม่ตลอดเวลาแล้วแต่สถานการณ์และในกรณีของทฤษฎีทางคมคาโดเนี่ยมันไม่อธิบายปัญหาในปัตตานีซึ่งมาจากการกดขี่ของรัฐไทยอันนี้ก็เป็นมุมมองจากเบื้องบนเช่นเดียวกัน In my view, the relationship between the military and the monarchy is a relationship whereby the military, which cannot obtain legitimacy from talking about democracy, and democracy is a huge legitimizing factor in Thai politics. The term has been used by all sides, red and yellow. The military therefore needs to legitimize itself using the monarchy. But if you look at the picture on the left, supposedly put forward by the military junta from 2006, the question I would ask is, who's saying what to who? Is the king saying to the military rulers, well done for following my orders, you staged the coup d'etat perfectly? Or are the generals saying to the king, oh, by the way, we've staged the coup d'etat and overthrown the democratically elected government? And the king saying, oh, okay. Which one is it? I believe it's the latter, because the king has no power. And I believe that the king, if you go to Thailand and talk to people, there's this aura of how powerful he is. But in my view, the king is like the fairy on top of a Christmas tree. He's on the top, but that's all he is. He's to make things look good. คือความสัมพันธ์ระหว่างทหารกับกษัตริย์เนี่ย
มาจากการที่ทหารเนี่ยสร้างความชอบธรรมจากคำว่าประชาธิปไตยไม่ได้เพราะทหารทำลายประชาธิปไตยและประชาธิปไตยนี่มีความชอบธรรมสูงในสังคมไทยทั้งเหลืองกับแดงก็ใช้คำนี้ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญทหารเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องหาความชอบธรรมจากการอ้างว่าปกป้องสถาบันกษัตริย์แต่คำถามของผมเกี่ยวกับภาพทางซ้ายมือหลังจากรัฐประหาร19 กันยาคือใครพูดกับใครว่ายังไงนะกษัตริย์ภูมิพลพูดกับพวกนายพลที่ทำลายประชาธิปไตยว่าดีมากที่ทำตามคำสั่งหรือพวกทหารนะบอกว่าเพิ่งทำรัฐประหารเสร็จแล้วพะยะค่ะนะแล้วกษัตริย์ภูมิพลก็บอกโอเคนะจะให้ทำอะไรต่อนะผมมองว่ากษัตริย์ภูมิพลเป็นเครื่องประดับเท่านั้นเป็นสิ่งที่หาความชอบธรรม So the real reason, the main reason behind the 2006 military coup and everything that's followed in the destruction of democracy can be traced back to the 1997 economic crisis. 1997 economic crisis exposed contradictions within society which were working against the old superstructure, the old ways of doing things. What were these changes? There was rapid growth, rapid economic growth, but the results of that rapid economic growth were unequal, very, very unequal. There was a huge shift from the countryside to jobs in industry and services, and educational standards, educational levels increased. Now, I'm not saying that you have to be educated to understand democracy, but education is important for confidence. And what this meant was that by the time the 1997 economic crisis arrived, there was confidence among the general population and expectations amid gross inequality. This is what the 1997 economic crisis exposed. คือรากฐานของวิกฤตการเมืองไทยเนี่ยผมมองว่ามาจากวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเพราะว่ามันทำให้เราเห็นความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมกับโครงสร้างการปกครองข้างบนที่ไม่เปลี่ยนแปลงมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วแต่ว่ามีความเหลื่อมล้ำและมีการย้ายงานจากภาคเกษตรไปสู่ภาคอุตสาหกรรมและการบริการประชาชนไทยมีระดับการศึกษาสูงขึ้นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมเชื่อว่าการศึกษานี่สำคัญสำหรับประชาธิปไตยเพียงแต่ว่าถ้าคนมีการศึกษาสูงเนี่ยก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนี้มันมีความมั่นใจมากขึ้นในหมู่ประชาชนแต่มีความหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นท่ามกลางความเหลื่อมล้ำ and it was Thaksin's response to the economic crisis that really triggered the struggle because Thaksin understood and was able to use the social changes for his own ends. He proposed dual-track modernization, that is, government spending at grassroots levels and neoliberalism at national level. There was the universal health care that was brought in, and Thaksin won huge support from the population. He exploited this opportunity in the interests of big business. After all, he was a big capitalist. คือเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้าใจว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ในสังคมไทยล้าหลังในหลายเรื่องดังนั้นเนี่ยเขาเสนอนโยบายเศรษฐกิจคู่ขนาน dual track อย่างเช่นเรื่องของการใช้งบประมาณรัฐในระดับรากหญ้าบวกกับแนวเสรีนิยมกลไกตลาดในระดับ
ในระดับชาติมีการเสนอ30 บาทรักษาทุกโรคเพื่อให้สังคมไทยพัฒนาก้าวหน้าทักษิณเนี่ยเข้าใจแล้วก็ใช้สถานการณ์นี้ในการสร้างฐานทางการเมืองของเขาเพื่อผลประโยชน์ของเขาด้วย So Thaksin managed to build up a mass electoral base. His party had real policies. Political parties before that never had any real policies. The electorate were seen as stakeholders rather than people who you would go and see at election time and then ignore the rest of the time. And his actions increased the political consciousness of ordinary people. And this is what threatened the Conservatives, because the Conservatives were not able or prepared to challenge these policies. The Conservatives and the military are extreme neoliberals. You look at the military's policies, the military's constitution, it's all about austerity and cutting government spending and so on, and also destroying the universal healthcare system, if they can. ก็คือสิ่งที่ทำให้ทักษิณเนี่ยเกิดศัตรูขึ้นในหมู่พวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็คือว่าเขามีฐานในการลงคะแนนเสียงเนี่ยที่มั่นคงซึ่งฝ่ายตรงข้ามสร้างไม่ได้เพราะฝ่ายตรงข้ามไม่เคยมีนโยบายไม่เคยมีพรรคการเมืองที่มีนโยบายจริงๆแล้วทักษิณเนี่ยเคยพูดว่าคนจนเนี่ยเป็นคนที่ร่วมในการพัฒนาส่วนฝ่ายตรงข้ามมักจะพูดว่าคนจนเป็นภารกิจนะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและความไม่พอใจเพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่อยากและไม่สามารถที่จะแข่งแนวทางการเมืองได้ Now I've talked about how it's wrong to look at top-down views of the crisis. I think that if you want to understand the crisis, you have to look at the red shirt movement and what goes on above. And the relationship between Thaksin and the red shirts is dual, is dialectical. Thaksin obviously wanted the support from the red shirts, although he never built the red shirts and never actually tried to get the red shirts to oppose the military, but they were built by his politicians. But at the same time, the red shirt movement were not puppets of Thaksin. They had their own agenda. So we're seeing a two-dimensional struggle here between the people who are red shirts and the conservatives, the middle class. Two-dimensional. It's not just about what goes on above. It's not just about people being used. ก็คือว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเวลาเราจะเข้าใจเนี่ยต้องดูใน2มิติไม่ใช่มิติเบื้องบนอย่างเดียวต้องดู2มิติเพราะว่าคนเสื้อแดงอาจจะรักทักษิณก็จริงแต่คนเสื้อแดงก็มีวาระของตนเองมีข้อเสนอของตนเองมีความหวังของตนเองด้วยนะเราจะต้องสามารถเข้าใจ2สิ่งนี้พร้อมกันไม่ใช่ว่าคนเสื้อแดงเป็นแค่ลูกน้องของทักษิณที่ถูกใช้ And Thailand has had an enormous history of struggle from below. You see here on the left the demonstrations that took place initially after Prayut's coup d'etat. You see the huge demonstration by students and young people at the Democracy Monument in 1973. And there's an international dimension to this. On the right there is the Polytechnic protest in Greece. That took place in the 70s, and the Greek students were shouting, Thailand! So why, you know? And this is one of my favorite red shirt pictures. It says, UDD Egypt branch. So, you know, there is this tradition of struggle and internationalism. ก็คือสังคมไทยมีประวัติในการของมวลชนที่ลุกขึ้นสู้จากข้างล่างไม่ว่าจะเป็นรูปใดนะที่เห็นตรงนี้
แล้วก็รูปทางขวามือมาจากนักศึกษาในกรีซที่ตะโกนว่า Thailand Thailand and what is very important in arguing for a mass building a mass movement, which is what I'm arguing, is confidence, and this is the kind of confidence that we need. This woman trying to get to the polling stations at the last elections and prevented from getting there by right-wing mobs. คือความมั่นใจในตนเองอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการสร้างขบวนการมวลชนที่ซึ่งผมเสนอว่าควรจะมีการสร้าง So what about the future? Well, there are a number of different choices. In my opinion, the Western government and those that prefer stability in Thailand would like managed stability, the kind of stability and managed change that you're seeing now in Burma. Burma is still under military domination with Aung San Suu Kyi as a figurehead. That's the kind of thing that Western governments would like to see. If they can see that, they can feel more confident about dealing with Thailand. And the consequence of this is that if we want to build democracy in Thailand, it's going to be up to the Thai people and mass movements to do that. Although lobbying foreign countries has its uses too. There's another issue. There are people who are talking about the need now to build consensus. I believe that you cannot build consensus in a society which is deeply fractured politically, and these deep fractures between the reds and the yellows or whatever colour they are now actually reflect class conflict in a distorted way, because the reds, people who believe in democracy, tend to be working class or lower middle class or peasants, small farmers and so on, whereas those opposed to democracy tend to be the middle classes. And so there's a question about whether or not you can really build consensus, and I believe that you can't. You have to actually build a mass movement to overthrow the dictatorship. Now, Ajahn Somsak Dien Thirasakul, who will be speaking this afternoon, who is a genuine person who has struggled for democracy and unfortunately is now having to live in France because of that. He is arguing for a consensus, and he's saying that there's no choice. We have to actually fight. If we don't have consensus, we'd have to fight the middle class. Now, I would argue that the middle class is very fractured, and if we build a strong movement from below, we can actually eventually pull the middle class along with the pro-democracy side, and that's been done before in Thailand. ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าแล้วข้างหน้าจะทำอะไรได้นะก็จะต้องมาพิจารณากันว่าอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอยากจะให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจัดทำโดยข้างบนนะอย่างเช่นที่เกิดขึ้นที่พม่าซึ่งตอนนี้ยังเป็นประเทศที่ถูกปกครองโดยทหารแต่ว่ามีการจัดฉากว่ามีประชาธิปไตยเราอยากได้อย่างนั้นไหมแล้วผมคิดว่ารัฐบาลตะวันตกส่วนใหญ่นะคงอยากเห็นแบบนั้นไม่อยากเห็นการลุกคือของมวลชนหรือถ้าฟังอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลแล้วคงจะต้องฟังเขาพูดบ่ายวันนี้เพราะว่าผมไม่อยากจะเอาคำอะไรมายัดปากเขานะเขาเป็นคนที่จริงใจมากในการแสวงหาประชาธิปไตยแต่ผมไม่เห็นด้วยกับการเสนอว่าจะต้องหาชั้นมตินะระหว่างทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าการแบ่งแยกในสังคมไทยตอนนี้มันลึกและมันสะท้อนผลประโยชน์ทางสังคมทางชนชั้นที่มันมาประนีประนอมกันไม่ได้ถ้ามีการประนีประนอมเราก็จะได้ประชาธิปไตยขึ้นไปแต่ consensus would result in half democracy. It's difficult to see any other solution. ฉะนั้นผมเสนอว่าควรจะมีการสร้างมวลชนนะกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคม On that issue of the middle class, I think it's worth asking the question, are the political science theories that put so much emphasis on the democratization abilities of the middle class, are they really worth listening to? Because this is the picture of the middle class in Thailand in recent years. ก็คือทฤษฎีที่ทฤษฎีรัฐศาสตร์ที่บอกว่าชนชั้นกลางเนี่ยเป็นพลังในการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยมันจริงแค่ไหน Now recently we've had this terrible military constitution foisted on us by a rather faulty referendum which was carried out under martial law type conditions where people who tried to argue against the referendum were locked up. What is the military trying to do with this constitution? This lovely hug here between the Thai and the Burmese military shows what they want. They want a Burma-style solution. ก็คือรัฐธรรมนูญทหารเนี่ยคนอย่างประยุทธ์เนี่ยต้องการเห็นนะการเลือกตั้งภายใต้นะอำนาจทหารนี่คือทหารไทยกอดกับทหารพม่านะ We must also never forget the political prisoners either. People like Somyot who are still in prison merely for publishing articles deemed to be lèse majesté. เราไม่ควรจะลืมว่าไทยเนี่ยมีนักโทษทางการเมืองเป็นสมยศ So the way forward, in my opinion, is to build social movements against the junta. There's a rich experience of building social movements within Thailand, including the Red Shirts and movements in 1973. And I think that we need to really rethink this kind of symbolic protest, although they're very brave and sincere, but symbolic protest, a few people aren't going to change society. คือทางออกในความเห็นผมคือเราต้องสร้างกระบวนการมวลชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็สังคมไทยเนี่ยมีประวัติประสบการณ์ยาวนานในการสร้างกระบวนการเคลื่อนไหวตั้งแต่เสื้อแดง14 ตุลาหรือว่ากระบวนการอื่นๆแล้วเราควรจะทบทวนการประท้วงแบบนี้ในเชิงสัญลักษณ์ของคนไม่กี่คนถึงแม้ว่านักศึกษาเหล่านั้นเป็นคนกล้าหาญแต่ว่ามันจะไม่นำไปสู่การล้มเผด็จการ If you want to read any more of my articles, you can go to my blog, and I'm sorry for taking up so long, but I had to speak in 2 languages. ถ้าอยากจะอ่านเพิ่มก็ไปดูตรงนั้นนะครับขออภัยที่ใช้เวลาแต่ว่าต้องพูดเป็น2 ภาษานะครับขอบคุณมากอาจารย์เสนอความคิดเห็นอย่างเป็นระบบถึงรากแล้วก็ท้าทายแล้วเสนอทางออกด้วยนะท้าทายประการแรกก็คือว่าท้าทายผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เห็นว่ากษัตริย์เนี่ยมีฐานะมีบทบาทมีอิทธิพลสูงที่สุดในประเทศไทยนะนี่ท้าทายนะเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าสูงที่สุดมีอิทธิพลมากที่สุดกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในท้าทายแล้วก็ท้าทายสุดท้ายก็มาท้าทายข้อเสนอของอาจารย์สมศักดิ์เรื่องสร้างฉันทามติหรือถ้าจะออกจากวิกฤตต้องสร้างฉันทามติขึ้นมาอาจารย์ได้ใช้คำว่าฉันทามติหรือต่อสู้กับเผด็จการนะครับทีนี้ผมก็คงไม่แปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็ขอบคุณมากครับคนต่อไป
แล้วก็คุณแอนดรู so I would like to give mine to Andrew who maybe will discuss with อาจารย์ใจ ขอบคุณครับ Thank you. I'm going to have to speak only in English. I'm still very ashamed that I can't speak Thai well enough to properly discuss this in Thai, which is I'm very embarrassed about. My little son Charlie is learning Thai, and I'm trying to keep up with him, because otherwise he and my wife can gossip about me and I won't understand what they're saying. So hopefully as he gets older, my level of Thai will rise. So at the moment I'm a bit like a 3-year-old. Hopefully in a few years I'll be speaking Thai like a 6-year-old or a 10-year-old, and one day I can actually give a talk properly in Thai. But today I'm going to talk in English. And as you might realize, I'm going to try and disagree with a lot of things that Ajahn-ji just said, but I'm always interested in my big disagreements with Ajahn-ji, because I think we agree on almost everything. I think he's totally correct that this is not a crisis of succession. The king is a puppet. The military is really the key power that has backed the monarchy and kept it afloat in the modern era. I agree with all of these things, but I think that despite that, which I think Ajahn-ji is absolutely correct, and despite that, we do have to talk about the monarchy, and we do have to talk about succession. It's part of the story, but it's not the whole story. And I think a lot of people have the impression that I believe the whole crisis in Thailand is just a crisis of succession. I don't. But when I started getting heavily involved writing about Thai issues as a journalist, it really started back in 2008 when I was covering the Thai conflict for Reuters news agency. And I realized that there were just things that we couldn't say. Now, by 2008, it kind of became clear that the monarchy did have some role in this conflict. That in 2008, we had Wan Tasawang, when Queen Circuit turned up at a yellow shirt funeral, and Sondi Lim was wearing his blue scarf in the Queen. And it was clear that the monarchy had some role here, but no one was talking about it because of the Lèse Majesté law. And the foreign media were totally self-censoring themselves. And because I'm a journalist, that just really annoyed me. So when people ask me, why did you get so heavily involved in Thailand? It's really because of Article 112. It's because I was told as a journalist that you can't talk about these issues. And it was my view that unless you talk about the monarchy and succession, you can't really explain the crisis. And a bit like my son, if I'm told not to do something, it makes me want to do it. So when people told me I couldn't talk about the monarchy, I started doing it. Obviously, as with Ajahn-ji and with Ajahn Jaran here and many others, once I started talking about the monarchy, I was breaking Thai law, so I can't go back. Several brave academics, including people in Panama, have done this. Not many journalists have done it. And so one side already committed Lèse Majesté. The great thing about Lèse Majesté is once you've broken it once and you're living out of the country, you might as well carry on, right? Because it can't get any worse. So I continue talking about the monarchy because I think it's a key part in this crisis. And that sometimes gives the impression that I think it's the only thing that matters, or succession is the only thing that matters. So just be clear, I don't believe that, but when I'm thinking about what I can bring to the discussion as a Scottish journalist who was never a Thai specialist until I got involved in this, what I'm trying to bring is talk about things that's illegal for others to talk about, because I think that's important. If we're talking about the death of Thai democracy since 2006, I would argue that democracy was never really lived in Thailand so far. It didn't die because it was never alive, because if you look, I think, at the fundamental crisis that underlies all of this, there's an enormous economic element that Ajahn-ji talked about class conflict and the conflict between ordinary people and the poor, the rural poor, and the urban rich. But I think even deeper than that, there's two totally contradictory ideologies at stake here. Because the ideology that the Thai elite have used to entrench their power for centuries is based on a culture
where it's perfectly acceptable for one person to crawl at the feet of another person, where people address the king and say, you know, may the dust, under the soles of your feet, bless the top of my head. This is an ideology really that accepts the fact that people are not equal. Some people are superior to others. And that's totally incompatible with democracy. Democracy is an ideology based on the fact that all people are equal. You all have an equal right to be heard. You all have an equal right to have a say in how the country is governed. And so, to me, if you really look at the heart of the crisis, and this has been going on long before 2006, it's a conflict between these two clashing ideologies, between the belief that some people are superior to others and the belief that people are equal and deserve equal rights. And to me, the monarchy is a key part of this. So I'm going to talk briefly about why I think the monarchy matters, even though the king is a puppet and even though he has no formal power. I think there's two reasons. Probably the most obvious reason, and I don't think it's talked enough about in academic circles, is that the Thai monarchy is immensely wealthy. It has a fortune of at least $50 billion. And it's kind of, to me, it's slightly invalid to say that the Thai king has no power when he controls a fortune this large. It's by far the biggest fortune that anybody in Thailand. And with money, obviously, comes power. The second reason is something that Ajahn also mentioned, which is legitimization. Now, when you're trying to justify a system where it's acceptable for one person to crawl on the ground in front of a social superior, you can do it through coercion, and there's been a lot of coercion through the centuries to force people to behave like this. We have the lèse majesté law that kind of enforces reverence for superior. And we have this kind of ideology of Thai-ness, where Thais are told that it's their culture to just accept, you know, to be deferential to superiors, to be obsequious, to crawl on the ground in front of others. Thais are told that that's Thai culture. And people like me say, well, it's wrong. We're told that we don't understand Thai culture. Now that's obviously nonsense. It's not anybody's culture to have to behave in such an obsequious and deferential way to anybody else. It's an imposed set of behaviors. And I think one of the things we're seeing now is and I'll come back to this, is this culture of Thai-ness and of, you know, inequality. It's dying. And what we're really seeing is the old elite desperately trying to maintain a really unequal culture in an era when it's finished. But the monarchy is essential for legitimizing this culture. Ajahn Ji quite rightly said that what the monarchy really gives to the military in Thailand is they give it legitimization, because many Thais were perfectly happy to accept, or were willing to accept a coup, or countless coups over the decades, because they believed that the king was kind of overseeing things and that he approved. Now, if we just do a little thought experiment, you know, how willing are people going to be to accept military coups when we have King Vajiralongkorn in power? It's going to be a very different scenario. So to me, that's another clue about why succession is important. You can't legitimize the military with a new monarch. You know, so these are the two reasons why, even though I believe the king has no power and is a puppet, the monarchy's played a seriously important role in the conflict. Money and legitimization. Now, I totally agree with Ajahn Ji that the current king has been a puppet. He shot his brother in 1946, almost certainly by mistake, but this terrible secret was hanging over him throughout his reign. And from the start, he was manipulated by the elites and by politicians and by the military. He was a perfect person to be manipulated because, as Ajahn Ji says again, he's kind of a weak character. He had this dark secret in his past as well, which meant he could be exploited.
And he was a perfect person for the elite. He gives these long, rambling speeches. He doesn't seem to be personally desperate for power, even though the monarchy has become immensely wealthy. So a myth was able to be constructed about him as this kind of saintly leader. Most of us in this room know the myth was nonsense, but he had a personality and a weakness that allowed this to happen. He was an ideal king for the elite because they could use him as a puppet. He was kind of almost a blank slate where people could, project their hopes and their, project their. The next king is almost certainly to be the Crown Prince de Longcourt, and he's going to be a terrible puppet because they can't control him. We've started to see that already. We've seen at least 3 deaths towards the end of last year of people in Julian Horn's inner circle. Now we don't know exactly what happened, but we can be sure that Morion didn't really die of blood poisoning and that 2 others hanged themselves in their cell. These were murders linked to royal politics and of people who displeased the prince. And I think even for many people that thought the Crown Prince would be a dangerous king, to start seeing murders like this happening with near total impunity is a real concern. We saw the terrible persecution of the family of his 3rd wife, Sulat, who, her 3 brothers were jailed, one of her sisters was jailed, her parents were jailed, her uncle, all for lèse-majesté, for supposedly exploiting their royal connections for profit. And if that's the definition of lèse-majesté, then the whole of the elite should be in jail, because everybody in Thailand with any connection to the palace exploits their connection to the palace. It's regarded as normal. But the Srilat's family Srilat had displeased the Crown Prince. He decided to divorce her. And he didn't just divorce her, he behaved with this astonishing cruelty where he jailed her whole family. He separated her from her son Dipengorn, so I don't think they've ever seen each other since 2014. So, these are events that all Thais are aware of. You're not allowed to talk about it because of the lèse-majesté law, but everybody's aware of it. And you can't legitimize an unequal system where people are crawling on the ground in front of their social superiors with a character like Wajir Longcourt. And to me, so this is the other key reason why the monarchy matters. They don't necessarily have power, but they're used for legitimization. And that requires a puppet that can be used. Wajir Longcourt is too out of control to be a puppet. And this, I think, was what the old elite was terrified of. Now, I completely agree also that to talk about Thai politics in this way is very top-down. It's only one element of the crisis. It's what I focus on. But I don't want to get the impression that just because I focus on it, I think it's the only thing that's worth talking about. The broader social changes in Thailand are far more important. But we are covering a country where a small elite based in Bangkok has disproportionate power and is trying its best to continue influencing events. So we do have to talk about them and what they're trying to do in relation to succession. Now, one of the things that I find so fascinating about the last 10 years is the extent to which Thainess is breaking down and people are standing up. We saw this quite recently where, education, Thai schools are where Thainess starts being taught, right? And people are told to crawl on the ground in front of their teacher. They're not taught to question things. And we're seeing things starting to change. We saw a story very recently where a Thai teacher threw a mug at hit a girl in her head and he caused her nerve damage. And this kind of thing happens in Thai schools all the time. But suddenly, the woman was able to go to the media. It became a big story on the internet. Suddenly, the old elite are finding they can't enforce this kind of behavior anymore. People are starting to stand up, and technology is allowing them to do it. So nowadays, if a teacher throws a mug and wounds a student, people have a chance to do something about it and to fight back. A similar case was where an AirAsia flight attendant was forced to crawl on the ground in front of an irate passenger recently. Again, this kind of thing has happened, for centuries without anybody really batting an eyelid. But suddenly, it's became a phenomenon on social media, and people said it's not acceptable. So we're seeing ordinary Thai people, I think,
realizing that they don't have to crawl on the ground anymore. They don't have to do what they're told. They don't have to follow this sufficiency economy model where you have to stay poor and in harmony with the land. And to me, that's the basis of this whole crisis. It's not about succession. It's about ordinary ties emerging, I would say, from centuries where they've been treated like dirt. And the old elites don't know how to, or the elite don't know how to deal with it. They really don't know how to deal with it. You've got people becoming wealthier, which is a huge impact. You have social media and giving people a voice. And so that's the whole reason, I would say, for the crisis of the past 10 years. I think it's the death throes of Tynus, as the David Strictus calls it, the death of Tynus. It's the death throes of an old system or an old ideology that's not really tenable anymore in the 21st century. This idea that some people are better than others, some people should have more rights than others, and they have the right to tell us to crawl in the dirt at their feet. That's dying. And the reason the monarchy matters as a small part of this story is that once King Bhumibol dies, what he brought to this was legitimization. And many Thais did love the king, rightly or wrongly. They would love King Vajiralongkorn, even if there is a different monarch selected. I think it's highly unlikely. I think it looks clear that it will be Vajiralongkorn. But whoever it is, they can never recapture this legitimizing influence that King Bhumibol brought. And that's why Thailand is facing massive change. So in my view, and I'm coming to this as a journalist, not as an academic, I talk to people at all levels of society and try and do my best to figure out their motivations. We all know about the socioeconomic background of the coup, but in 2006 it was Prem Tinsulanont, it was an elite figure who did this coup. Everybody knows it. He and his network pushed forward with this coup, mainly, I believe, because they were terrified about succession, because they believe that without, unless they can control succession, they can't control this legitimization that allows them to stay in power, and they'll lose control of the money as well. They would lose control of the Crown Property Bureau. The most recent coup is slightly different because it seems like the current junta has accepted the Crown Prince. They're not going to try and challenge him. But again, they're trying to control the process. Now, I don't believe they're right that succession is the only thing here, but they regard it in the short term as the key to hanging on to power and maintaining this culture of Thyness and deference. I believe they're wrong. I think Thyness is going to die. We're seeing it die right now, and that's really why Thailand is going through all these convulsions. When very powerful people are very frightened and they see that the ideology that sustained them for all these centuries is falling apart, of course they react. They do their best to cling on, and we've seen that happening. We're seeing a very frightened elite, and so I have quite positive views about the future. I do believe that symbolic protest is useful, and what the students are doing is useful because, again, as Ajahn Ji said, I think confidence and courage are really important. And over the past 10 years, we've seen a real transformation in the consciousness of many Thais who've started discussing this kind of issue for the first time. And one piece of evidence of that is that we're sitting here talking about these things now, whereas 10 years ago, that'd be very unlikely. So we are seeing evolution. We're seeing things coming into play and being discussed all the time, partly thanks to social media and community radio and so on. And so I think everything that we can do to talk about things that weren't previously talked about, to challenge this idea that it's normal or acceptable for people to accept other Thais, to not talk about certain things, or to crawl on the ground, or to accept having physical punishments in schools without doing anything about it, or to accept sotus rituals in university. All these things are now being challenged. It's a general crisis of Thainess. This is coming at the time of the crisis of the Thai monarchy. I think it's an exciting time. I think we are seeing Thailand evolving, but sadly I think the next years ahead are going to be very dangerous because we're going to see a transition that is unlikely to be peaceful evolution. So that's another thing I agree with Ajahn Ji with. So even though we disagree on almost everything, I think we actually agree on much more.
I think we agree on more than we disagree with, although we probably don't, we wouldn't acknowledge that to each other. So this is a time where Thailand is changing massively. As a journalist, I think my best contribution is to keep on talking about things I'm talking about and try to make sure that everything is not, all these subjects are not taboo. So to be clear, it's not a succession crisis. It's not a story of a top-down, people at the top just pulling the strings and everybody else meekly accepting it. This is a story of Thailand evolving and ordinary Thais evolving and refusing to be the dust under the feet of the monarch anymore. And that's why it's such an interesting and dangerous time. Thank you. Thank you, Kun Andrew, our great international friend. คือถ้าใช้ภาษาพวกผมเมื่อก่อนเรียกว่ามิตรทางสากลที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับก็ได้เสนอความคิดเห็นวิเคราะห์สรุปแล้วก็คาดการณ์ไว้ท่านทั้งหลายคงที่ฟังภาษาอังกฤษคนที่อยู่ทางบ้านนะขณะนี้มีคนที่อยู่ทางบ้านคือที่ประเทศไทยฟังอยู่ก็แม้จะไม่เข้าใจแต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะฟังด้วยใจคือฟังด้วยใจนะครับทีนี้ก่อนที่จะเชิญคุณจัญญาพูดเนี่ยผมจะรีมายนิดเดียวว่าวิกฤต10 ปีมันหนักหน่วงยังไงนะโดยใช้ตัวเลข10 ปีเนี่ยมีการล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง4 รัฐบาลเฉลี่ยแล้วทุก2 ปี2 ปีกว่าล้มรัฐบาลไป4 รัฐบาลอันนี้ก็ how serious of the Thai crisis during the 10 year there were already 4 elected government overthrown นี่อย่างแรกนะตัวเลขอย่างแรกตัวเลขอย่างที่2มีการบล็อกการเลือกตั้งใหญ่ๆ2 ครั้งบล็อกการเลือกตั้ง3นะครับคนไทยสังคมไทยถูกแบ่งเป็น2 ฝ่ายทุกคนทุกแห่งยังไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย800 ปีจะไม่รู้dans l'histoire de la Thaïlande que la société thaïlandaise est divisée partout les cheminots et les cheminots partout แล้วยังไม่มีแนวโน้มจะคลี่คลายนี่ประการที่3ประการที่4ก็ว่ามีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนในโลกเหตุการณ์แรกก็คือว่ามีคนกลุ่มหนึ่งนะครับยึดทำเนียบรัฐบาล3 เดือนยึดทำเนียบได้3 เดือนไม่เคยเกิดมาก่อนในโลกนี้อีก1,000 ปีข้างหน้าก็ไม่มีส่วนใหญ่ประเทศต่างๆที่เขายึดทำเนียบยึดแต่วัน2 วันยกเว้นชนะเดี๋ยวยึดได้ถาวรแต่ว่าในประเทศไทยมีคนกลุ่มหนึ่งยึดทำเนียบได้3 เดือนนี่เป็นเรื่องไม่มีมาก่อนในโลกนี้นะครับประการที่2ที่ไม่มีมาก่อนในโลกนี้ก็คือว่าปัญญาชนคนชั้นกลางไทยส่วนใหญ่สนับสนุนรัฐประหารและเผด็จการเพราะโดยทั่วไปคนชั้นกลางส่วนในทุกประเทศเนี่ยเขาเป็นพลังยาใจเนี่ยแต่ว่าประเทศไทยเป็นเรื่องที่แปลกด็อกเตอร์พวกจบ PhD ในประเทศไทยเนี่ยน่าจะ90%สนับสนุนรัฐประหารสนับสนุนเผด็จการปัจจุบันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้นะnever happened in Thai in the history that 70% of the intellectual middle class support the coup d'etat support military dictatorship never happened in world history นี่ประการที่2ประการที่3นะความหนักหน่วงประการที่3ผมจะจบนิดเดียวจบแล้วเรียนจะเชิญคุณจัญญาก็คือว่าเมื่อถึงวันนี้ชนชั้นนำ
ชนชั้นกลางไทยส่วนใหญ่ไม่เชื่อประชาธิปไตยอีกแล้ว until now our Thai elites our Thai middle class don't believe in democracy anymore so if we have the new constitution if we have election meaningless นะครับนี่ต่อไปก็ผมไม่อยากสรุปที่คุณแอนดรูพูดคือประเทศไทยมีหลายไครซิสนะฮะคุณแอนดรูก็Kingdom in crisis ต้องมีหลายไครซิสตอนจริง5ไครซิสเดี๋ยวก็พูดทีหลัง10 ปีที่มี5ไครซิสครับอันก็เชิญคุณจันยาครับสวัสดีค่ะก็คงจะไม่ต้องกล่าวเยอะๆมากนะคะเพราะเราต้องใช้2ภาษานะคะจะพูดเป็นภาษาไทยเป็นหลักแล้วก็จะ summarize เป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ so we learn 2 languages maybe I go a bit more details in Thai and make us kind of summary for English. I'd like to bring us back also, because there is a 10 years of military coup 2006, but I'd like to remind us that the military rules that is in power nowadays is emerging at the same time, or is because of the rulings of the current king. So under 70 years, under the military rules, is also 70 years under a dying king right now. And for the past 10 years, basically, even though we have 2 elections, we have 2 constitutions drawn by the militaries, but Thailand's they never have a stable politics, never have stable government. So the 10 years or the past decades of Thailand is a decades of the military controls. ก็พูดถึงนะว่าเราพูดถึงรัฐประหารในประเทศไทยพูดถึง power ของทหารในประเทศไทยซึ่งก็โยงให้เห็นถึง power ของทหารที่อยู่คู่มากับการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ภูมิพลด้วยคือ70 ปีของการครองราชย์ของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยก็สร้างให้เกิดการเมืองเขาเรียกว่าการเมืองร่วมมือกันที่อย่างดีระหว่างราชสำนักกับทหารเรียกว่าการเมืองทหารของพระราชานี่นะคะ I just like to remind the 2 I think it's a 2 key elements that are used in the analysis is that under these 70 years the trajectory and propaganda is running by the elite monarchies, we call elite monarcho-militarism, is very much based on the national security in the sense of protections of the nation, religions, which is main Buddhism, and also the king. And this propaganda remains to Thailand until today. Definitely it was boosted up by the Pentagons and the CIAs during the Cold War, but since after the Cold War, this propaganda has been re-emerged again very much during the past 10 years of the loyalist mobilizations. There's a word, the junta that is very much liked by the kings in the 1957s, which is a junta that is in the history is putting up a lot of power to the kings, had the motto that kill, burned, and arrested in the name of communists and protecting the monarchy. And so that slogan is until now. And the words of communists has been re-emerged again during the past 10 years. So this is one of my entry points of analysis of Thailand is the propaganda based on the promotions and policy on the national security, not human security, not people security. ก็พูดถึงเลยจะพูดถึง2 ประเด็นก็คือเรื่องของว่าหลักของการใช้ในการพิจารณาการเมืองไทยในช่วงนี้ก็คือ2 เรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือแนวนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเรื่องของการความมั่นคงของชาติเนี่ยในนามปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งถูกบูสต์นะคะก็คือถูกส่งเสริมในยุคสงครามเย็นแล้วก็ได้สนับสนุนจากอเมริกันนั่นคือเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้วก็แนวคิดเรื่องฆ่าเรียบจับเรียบเผาเรียบสมัยสฤษดิ์เนี่ยก็ถูกต่อเนื่องมาใช้ตลอดแล้วในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการจัดตั้งของกระบวนการเสื้อเหลืองเนี่ยก็ยังมีคำว่าคอมมิวนิสต์หรือคนเห็นต่างเนี่ยยังจะเป็นคำคอมมิวนิสต์อยู่ทั้งที่มันเป็นภาษาที่มันเป็นภาษาเก่าแล้วเอาเดทเสร็จแล้วนะคะ
and another angle is that I'm coming from the labor activists and the labor union organizers, and one of the very key points that why Thailand this is even witness into than any countries in the ASEAN is that we have very low percentage of success organizing, into the or unionized sector, and this is there is a history with this, but no matter you look at the numbers of the industrial workforce or any workforce in Thailand, the percentage of the union's members is only 1.5% to the whole national workforce, and this actually has been planned during the Cold War since 1975 when we have the first labor relations law, which prevents farmers, civil servants to form and join the unions. Anyone which have no official contract or no bosses cannot be members of union or cannot form union. Migrant worker cannot form a unions, and the directions of the Ministry of Labor, which very much on the national security, also prevents national unions. They push people to form industrial unions and workforce unions, and that is a weakening. And I think with Jais and Numa on coming from the labor workforce, our work for the past 30 years is to try to defend the union leader from being arrested from Chevron, from many companies, and that is the work. And that is now, I think what Jai said is that one of the main elements is to take the issue of organizing back into the working class. And that is very difficult because it was systematically weakening and prevented in the first place. And for come back to the past 10 years ก็คือสิ่งที่2ก็คือเรื่องของการจัดตั้งสหภาพแรงงานเสรีภาพในการเจรจาต่อรองซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยวางยามาตลอดคือวางยามาตั้งแต่สมัยสงครามตั้งแต่สมัยสงครามเย็นนะพรบแรงงานสัมพันธ์ฉบับแรก 2518 เนี่ยวางยาเรื่องการจัดตั้งสหภาพแรงงานห้ามการจัดตั้งสหภาพแรงงานของกลุ่มคนที่ไม่มีนายจ้างอย่างชัดเจนข้าราชการห้ามจัดตั้งสหภาพแรงงานคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยห้ามจัดตั้งสหภาพแรงงานหรือเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานและชาวนาเกษตรกรเป็นสหภาพแรงงานไม่ได้นะอันนี้ก็ทำให้กระบวนการชาวนาและเกษตรกรซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยถูก channel ถูกดึงให้ไปเข้าสู่ระบบของการปกครองหรือว่าการคุ้มครองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายในใต้นามว่าเกษตรเขาเรียกว่าอะไรนะ cooperative คือองค์กรเกษตรกรเนี่ยนะคะเป็นเรื่องใหญ่อันนี้ก็เป็น2จุดที่เราใช้ในการมองการเมืองไทยว่ามันเป็นรากที่ทำให้เกิดการอ่อนแอมาจนถึงปัจจุบันนะคะโดยมองในเชิงโครงสร้างแต่ว่าเรามามองดูว่าในช่วง10 ปีเนี่ยคือถ้า10 ปีภายใต้รัฐประหารเนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีทั้ง2ช่องมันคือมันมี pros และมันมี cons ก็คือมันมีทั้งความเสียหายแล้วก็มันมีทั้งความหวังก็นะคะคือถ้าเรามองในเรื่องของความเสียหายเนี่ยคือคำว่าสยามเมืองยิ้มมันแตกไปแล้วก็คือ Amazing Thailand Thailand of Smile เนี่ยมันหายไปเลยนะคะอันนี้มันเป็นคือในแง่ของความเสียหายของภาพลักษณ์ของประเทศนี่มันมีความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงนะคะความเสียหายทางงบประมาณแผ่นดินคือในช่วงเดี๋ยวเราจะพูดถึงงบประมาณแผ่นดินในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้งบประมาณแผ่นดินไป3 ล้านล้านดอลลาร์3 ล้านล้านเขาเรียกว่า3 ล้านล้านดอลลาร์เลยนะคะแล้วถ้าในช่วง10 ปีถ้าไม่มีการเมืองที่เป็นแบบนี้เราสร้างรถไฟเสร็จไปแล้วโดยไม่ต้องพุ่งเงินด้วยซ้ำไปนี่นะอันนี้ก็คือความเสียหายของการใช้งบประมาณแผ่นดินแล้วก็การแตกแยกขั้วทางการเมืองชัดเจนซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงเรื่องใจกับจะสมศักดิ์ได้นำมาเป็นเรื่องของประเด็นก็คือเรื่องของคอนเซนแซสก็คือความแตกต่างแต่แยกทางการเมืองตรงนี้การจะสร้างสมานฉันท์มันเป็นไปได้ยากมากนะคะแล้วทฤษฎีของการแอนเคิลของการมองว่าการสร้างความสมานฉันท์ซึ่งคือในเชิงของ politics ของโลกเนี่ยมันมีความจำเป็นของทุกประเทศนะมันเป็นได้ยากในเมืองไทยเพื่ออะไรนะแล้วก็สังคมแบ่งแยกหยาบคายนี่ก็คือชัดเจนนะคะทุกคนมันรู้กันขึ้นแล้วก็ไม่มีความซิมพัตตีเห็นใจกันมากขึ้น so I said that to 10 years we look into both damages to the country and hope for positive change that we can pick it up. I think the damaging of the Thailand is definitely the land of smile is no longer there. Everyone knows right now the image of the monarchy, which is the love of all Thais, is also has been vanished. Every international news always focus on the king and his properties and his working with militaries. There are very much economic hardship in Thailand. Since military coups in 2014, the foreign direct investments in Thailand had fallen 97%. I think this is reflected by the very strong
positions of the EU that cut on all kind of special privileges with the Thailand until Thailand had democracies, the US. So as well as the new market for Thailand, like China, is not also responds very well. So the economic crisis is very worse, and many people say that it's worse than 1997. So when we look at the whole, I think that even though that the image of the country of Thailand has been that break from good and smile and of smile happiness, but it's good for the Thai people. So the world can see Thai people as the real people, not with the mask all the time. And the access to information, it killed the elements of absolute monarchy, into the sense that even though despite there are hundreds of people put in jails and many of us in exile, the discussions of the involvement of monarchies and the military is always there. So that is a few things that is very good. But when we look at the Thai people it is a country that refused social welfare. The king refused social welfare and openly stated in his speech in 1991 that social welfare for the laziness people. And because the countries have always refused social welfare, never established any social welfare. This is related to Thaksin, why Thaksin is popular as well, because he is one of the first countries who successfully implements social welfare for all. And even though it's only touched in the area of medications, but that is the most the most expensive area of the life of the Thai. So what normally Thai now, we say that why Thai are so silent? We have 2 military coups in 10 years. Why the majority of Thais are silent? And what they are silent for? They are silent for in searching for lottery number. They are searching in search for better life. They are silent in terms of going overseas, find a way to how to rescue themselves, because there is no, again, back to no collective sense, no ideology, no understanding, and no organizing efforts on collective bargaining power of the Thai. So everyone feel like they have to help themselves. And this is really become ridiculous, because I think in the massness of insertion of lotteries is actually an awakening. And you see that people crawl on the banana trees that have different kind of big chain of the nature of their construct. They are touching the 1,000-year-old trees for lottery numbers. They are going to worship the statues of the turtles for lottery numbers. And in great number, like hundreds of the cars going there for lottery numbers. But I like this one. ก็คือวันนี้ท่านคนไทยคนรู้เดี๋ยวเราพูดได้คือเรื่องของการที่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสังคมที่ไม่มีสวัสดิการเนี่ยคนต้องพึ่งตนเองและในช่วงรัฐประหาร10 ปีเนี่ยก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนถึงไม่ออกมาต้านรัฐประหารเพราะสังคมการเมืองที่มันถูกสร้างกันขึ้นมาให้คนนี้ไม่สามารถจัดตั้งหรือว่ารวมตัวกันได้อย่างง่ายดายแล้วก็วัฒนธรรมการรวมตัวต่อรองเป็นหมู่เป็นพวกเนี่ยมันไม่มีนะคนก็ต้องพึ่งตนเองสังคมวัฒนธรรมหวยกลายเป็นเรื่องทั้งที่น่าสงสารน่าสมเพชแล้วก็เป็นเรื่องที่ตลกนะคะของสังคมไทยมากขึ้นเรื่อยๆเราจะอันนี้เราชอบตรงนี้นะคะก็คือ this is one of the lottery days I like this this is a picture that was circulated in Facebook and said that don't give me any clues about a good number, any banana tree goddess, any forest goddess, any turtle goddess, stop giving me the numbers because I have no more money to buy even my food at the end of the lottery. So if the country is of no social wealth, now when with Facebook, with internet, every day we see the appeals from the public. Said, please help 90-year-old women were slept on the street with no one taking care. Please help 80-year-old grandpa is sleep in this shack and with no one take care. And if you search for the Facebook, like about people has been left alone and been in the news, it's so much in there. And that is every day. In every day now there is a lot of appeals and for support to help 4-year-old boys who look after 12 mother who paralyzed, about 12-year-old girls who look after 80-year-old grandpas or grandmothers. That happen every day. Mobilizations of funds to help people every day. And at the same time, what is sad is that the elite, loyalists, militarists never change their mentalities. Now they take control over the budget
So we immediately seen very fast the Chan Ocha family. Chan Ocha family is the leader of the coup. He has his brother who is the permanent secretary of the Ministry of Defense, and his wife, both of their wives, are now acting as the first secretary of the countries. But the thing is that many of the past week there are lots of messages circulating because the Chan Ocha woman dressed up and present herself like a queen. It's she has people follow. She has people carrying the umbrellas, even Bayut himself, and they have people clawing on the feet for them. And this is the way of the Thai loyalists. The people is dust under the feet of the superpower. And what is interesting in this sense, because Chan Ocha is not coming from any of the royal blood. And the way that they try to take power and now like eating the power or very fast, it has been kind of like one thing is that it challenged the power of the monarchy. And another thing is that it's made the power of monarchy can be ridiculed. You cannot ridicule the Crown Prince for doing the same thing with the Chan Ocha families because of the Article 112, but you can ridicule the whole Chan Ocha family. You know, that is one thing that is, I feel that the changing in Thailand is people who are now taking the power can never sustain it to be above of the other people without guns. But how long the gun can last? ก็เอาเรื่องของจันโอชามาที่หมายคนไทยรู้ดีว่าช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยมีภาพของจันโอชานะคะที่ตามตัวเหนือเจ้ายกเจ้าอย่างคนเหนือคนเนี่ยนะคะซึ่งมันเรื่องสะท้อนของวิธีคิดของอีลิทว่าใครมีอำนาจเนี่ยก็ต้องการที่จะเหยียบหัวคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสังคมไทยไม่ปล่อยให้จันโอชาทำแบบนั้นได้เราอาจจะปล่อยให้ตระกูลไม่ให้โดนทำเพราะว่ามี112อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะ Okay, just back to the real data. I'm interested in the policy, but the level of the budget. One point is the government budget. I have done collections of how the national budget of Thailand has been circulated for the past 10 years. Actually, the reason that the past 10 years the military can survive right now because the abilities of the country to collect tax and find the money to run the state is quite huge. From 1998 to 2015, the national revenue of Thailand has increased 300%. The ability for the government so far have success in collecting revenues on the time, and that is also come to the point that because the crisis was not so stressful, the Thai people doesn't rise up to protest นะคะก็เรากลับมาสู่ประเด็นที่เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของบัดเจ็ตและเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้การเมืองในช่วง10 ปีเนี่ยมันไม่แตกหักหรือว่ามันไม่ร้อนจนกระทั่งคนทั้งประเทศต้องลุกขึ้นมาเพราะว่าศักยภาพของกลไกของรัฐในประเทศไทยเนี่ยยังสามารถในการที่จะจัดสรรงบประมาณคือระดมงบประมาณได้ตั้งแต่2541จนถึงปี2559เนี่ยงบประมาณแผ่นดินที่รัฐจัดสรรมาได้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 300% นะคะคือเก็บมาได้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 300% การจัดสรรงบประมาณก็เพิ่มขึ้นถึงขนาดนั้นแต่ว่าการจัดสรรงบประมาณไม่ได้เปลี่ยนแปลง However, the circulations of the budgets of Thai state is not changed. The mentalities, even under the Thaksin period, the mentalities of the designs of the national budget is very much based on national securities, and it's very much controlled by the national security ministry. And you can see that even though Ministry of Education have the biggest budget, but Ministry of Education in Thailand is not for the advantage of the people. It is used for training the people to be disciplinary, because the education in Thailand for 15-year compulsory education, people have to wear uniform, people have to standing in front of the national flag in the morning and in the evening, people have to claw on the face of the teacher. So the education ideologies is very much on disciplinary of the people using militarized technique for that. And so even though Ministry of Education have the biggest budget, but it doesn't advance the country. And you see this since 1998 to 2015, the budget allocation of Thailand is not changed. And the Ministry of Ministry of Human Security, we call it Social and Human Development, only formed in 2003.
This is supposed to be the biggest ministry, supposed to be the ministry look after the well-being of people, only formed in 2003 by Thaksin. Thaksin had formed new 4 ministries: Ministry of Culture, Ministry of Internet Technologies, Ministry of Environment, Ministry of Human Securities, Ministry of Sport. All of these ministries receive very peanut, even though the direction of the country should transfer from national security into human security. So budget allocation to these ministers should be high. But because of the 10 years, it cannot be high. It's being back into the military. นะก็พูดถึงเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะคะว่าการจัดสรรงบประมาณอุดมการณ์ของการจัดสรรงบประมาณไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลงก็คือพูดถึงเรื่องของความมั่นคงของรัฐเนี่ยเป็นหลักแม้แต่กระทรวงศึกษาที่ได้รับงบประมาณเยอะที่สุดเนี่ยก็เป็นงบประมาณเพื่อการสร้างวินัยใช้วิธีการศึกษาแบบทหารนะ15 ปีของการอยู่ในโรงเรียนรัฐเนี่ยก็คือการถูกเทรนคนที่เป็นมีความเชื่อนะคะแล้วก็ถูกวิธีคิดวิธีการเรียนการปลูกฝังเนี่ยแบบทหารเป็นหลักซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดการพัฒนาทางความคิดกับผู้คน Okay, this is the military budget in Thailand from 1998 into 2015. You can see I marked that in 1998 the military budget was only 39% of the budget of this year, and since the military coups in 2006. The budgets have been increased to 42%, and currently, the budget has been continue to increase. So even though the coup always used the reason is to protect the monarchy system for Thailand, but it's very clearly the military coup related to the budget. Military coup related to that Thaksin's policy is. Thaksin, like I agree with everyone, Thaksin doesn't touch the monarchy. Thaksin like to have the monarchy. But what he tried to challenge is the authorities and the military. So Thaksin has sustained the military budget and tried to separate it into the new form ministry. And the military definitely not happy with that. And since the 2000 military coups, no matter any government comes, they agree, they surrender to the military rules. And this is a palace budget. It's skyrocket, and then under the past 10 years, the ideology of the budget allocation is for honoring and protecting the king anyway. Besides from this direct funding to the palace. But we look at this. I think this is really interesting. This is the Crown Property Bureau's report. Yeah. This Crown Property Bureau with $35 billion have only one page reports of how they receive the money. But in Crown Property Bureau reports have not seen mentions of how much the money has been they have and how much it has been used. Only roughly said that 38% of their profits have been reinvested and 62% has been used for social works. Last year we know that Crown Property Bureau had sold campaign scheme for 4 billion euros. And 4 billion euros is, if it's 62% of 4 billion euros is 3 billion euros. Supposed to go for for the developments, as a support for development, but it was not. You can also people have no capacity to investigate on this. They claim in every report is like that, no figures claiming that 60% of Crown Property Bureau is for development with no details. ก็ยกให้ดูตัวอย่างหนึ่งนี่ก็คือรายงานหน้าเดียวของรายงานของสำนักงานทรัพย์สินเมื่อปี 2515 ที่พูดเรื่องของการเงินซัพพอร์ตมันควรจะเป็นรายงานเรื่องการเงินแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าในรายงานของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยพูดว่า 38% ของรายได้เนี่ยเอาไปใช้ในการลงทุนใหม่และ 62% เนี่ยเพื่อการพัฒนาเรานึกแค่ง่ายๆว่าปีที่แล้วเนี่ยสำนักงานทรัพย์สินขายโรงแรมแคมเปญสกีได้ 4,000 ยูโร4,000 ล้านยูโรก็คือ 160,000 ล้านบาท 60% ของ 160,000 ล้านบาทก็คือประมาณ100,000 ล้านถ้า100,000 ล้านถ้าใช้เพื่อการพัฒนาเนี่ยโอ้โหประเทศมันพัฒนาแล้วถ้าใช้ต่อเนื่องมาตลอดทุกปีเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีการตรวจสอบและตรวจสอบไม่ได้แล้วอันนี้เราคิดว่าอันนี้เป็นคีย์หนึ่งที่
ที่จะเป็นปัญหาการเมืองไทยในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเพราะการเข้าถึง Cloud Property Bureau การคุ้มการใช้ Cloud Property Bureau and I'm going to end by this when we look at how Cloud Property Bureaus can run freely doesn't have to pay the tax and no transparency at all only use the word that this is a clean project and no one is questioned and you see the road of the struggles of the workers to have the national minimum wage to one national minimum wage to 300 baht which is about 8 euros with success in only 2014 the struggles of the labor movement to really demand the national minimum wage has been quite painful like it used to be 3 levels Bangkok and the industrial zone and the rural area in 1997 with the economic crisis employer get strong employer said no that is not fair for us to open it so it has been open according to the provincial level and the labor movement has been demanding for 20 years to have the national minimum wage and only Yingluck government did success in 2014 announced that Thailand will have only one national rate a minimum wage and it's 300 baht but now the military immediately one of the first thing that they did come in and then want to do is to float the single national minimum wage into the same provincial levels and you're talking about 8 euros and 35 billion euros of non-transparency and non-limited and that reflects of the litigation reflect of the ideologies and reflect the weakness of the country in the sense that the collective bargaining ideologies has been smashed again and again and prevents people from mobilize and organize themselves นะคะก็จะจบด้วยภาพตรงนี้ว่าคือเราเห็นว่างบประมาณสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยโอ้โหมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะกันหย่อนเลยกันไร้การตรวจสอบแต่ว่ากว่าคนงานเนี่ยนะคะฝ่ายภาคแรงงานจะมีรายได้เรียกร้องค่าจ้างขั้นต่ำหนึ่งระดับเท่ากันทั้งประเทศเนี่ยต้องใช้เวลาถึง 20-30 ปีนะจนรัฐบาลยิ่งรักกล้าที่จะประกาศในปี 2014เป็น300 บาทคือ8 ยูโรเนี่ยนะคะต่อวันอันนี้ก็สะท้อนการเมืองในปัจจุบันก็คือภาคประชาชนอ่อนแอแน่นอนในแง่ของว่าการไม่รู้จักสิทธิ์ในการลงทุนแล้วก็ในแง่ที่ว่ามันอยู่ในวัฒนธรรมว่ามีอะไรต้องพึ่งตนเองนะคะไม่ได้คิดเรื่องการรวมกลุ่มรวมหมู่แล้วก็ไอ้สิ่งก็คือคำตอบของอนาคตของประเทศไทยก็แน่นอนว่าจะทำยังไงให้แนวคิดเรื่องของว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันร่วมกันได้ยังไงนะคะคือไอเดียของสหภาพแรงงานที่บอกว่าคนหนึ่งเจ็บก็เจ็บทุกคนด้วยไม่ใช่คนหนึ่งเจ็บกูเอาครอบครัวกูรอดอย่างเดียวอะไรเงี้ยคนอื่นก็จ้างมันแบบที่มันเป็นอยู่นะคะก็เอาสั้นๆกันแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ Thank you very much คุณจัญญาก็ได้เพิ่มข้อมูลความคิดเห็นที่น่าสนใจเรื่องงบประมาณทหารแล้วก็ทรัพย์สินงบประมาณของสำนักงานทรัพย์งบประมาณของอะไรนะสำนักงานทรัพย์สินนะครับแล้วก็ตกลงด้วยค่าแรงขั้นต่ำนะครับรัฐบาลยิ่งรักขึ้น300นิ้วประท้วงกันใหญ่ความจริง300 บาทก็คือ8 ยูโรนะครับก็ทีนี้คนสุดท้ายนะครับรอบนี้นี่ก็จะเป็นดร.พายนะในฐานะที่เป็นนักวิชาการเยอรมันที่สนใจประเทศไทยและอยู่เมืองไทยมาช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ประเทศไทยอย่างใกล้ชิดก็มีข้อสรุปนะครับมีความคิดเห็นมีข้อเสนอซึ่งผมก็อยากจะฟังแล้วท่านหลายคงอยากฟังนะครับOkay, I'm going to be talking in English. I'm going to make 5 points. The first of which is, if we look at the last 10 years, we've seen 4 coups. It's also been 10 years of intense political struggle in Thailand. So we've seen the emergence of the biggest sustained political mass movements probably in the history of Thailand. So I think this is, on the one hand, obviously 4 coups are a step backwards in terms of democracy. But at the same time, we see a deepening of democracy in the sense that
millions of people have become political citizens or citoyens. And I think you can see this in the irony of a military regime holding a referendum. So, military coup, right, you're going to put you lot in prison, you can all buzz off into exile, you lot can shut up. Now let's have a referendum about how happy you are with our nice shiny new constitution. So I think this shows sort of the dialectics of it. On the one level, on the political sort of power level, of course, it's not democratic, but in terms of the development of political consciousness, we're seeing a deepening of politicization. Now this is, I think, important because usually when we look at the development of democracy in Thailand, we use this checklist democracy type of analysis, where we have this ideal model of democracy, which is based on a very short period of political stability, in some European countries, and we compare that to what's going on in Thailand and look at all the sort of Thai aberrations and why it isn't sort of following this lovely model that we have. And this is either done in an affirmative way, so that this the Thai-style democracy, Thailand, we're Thai, so we don't want to have an elected government, or something like that kind of argument by the yellow shirts, or it's done in the good governance way. So you have this sort of long list of, okay, we need elections, freedom of expression, the state should be a neutral body which basically implements the political decisions made in parliament, the army should be for defense purposes only, it shouldn't be intervening in politics, should be a professional organization, courts of course should be impartial judges following the rule of law, and the press of course should adhere to journalistic standards and be sort of have this sort of impartial, objective news coverage. And so this leads to a kind of political strategy which is sort of trying to encourage or pressure Thailand to sort of get back on track. So there's this track that you're meant to be following, and you have the sort of EU say, we urge Thailand to return to the rule of law as soon as possible, and or we'll do some training courses for officers in the Thai army about what a professional army should look like, that kind of thing. Now, as a scholar, I think this is not satisfactory. I think it's a very superficial analysis which is sort of based on an ideological construct of bourgeois democracy. And it can't really tell us much about democracy in times of capitalist crisis. And I think for activists, it's also a very dangerous political strategy to take. I think that if we have this as our sort of model, then we end up sort of basically trying to lobby the EU to put pressure on Thailand, that kind of thing, and that's not really going to take us very far. So the third point is that perhaps we need to turn this around and actually ask, what does Thailand teach us about democracy in a phase of capitalist crisis? And of course, Thailand is very useful here because of the intense polarization and the intense struggles going on, which make it very easy to observe certain sort of patterns. And so if you look at the last 10 years, it's pretty obvious that the state is not a neutral thing. It's contested. Different parts of the state don't just have a different division of labour to do their job, but actually, they're whoever controls which bits of the state apparatus, if it's the army, the police, so there's sort of different strategic groups, different factions of capital competing over who controls political power in the state. The army is not politically neutral. Breaking news. So the top brass of the army are obviously part of the ruling class, but one of the main sort of functions of the army is to be deployed against their own population when it gets tough. Courts are not
neutral judges are not neutral. Whoever, the politics of who appoints which judge, you can see that very well in the last 10 years in Thailand, the intense political interventions by the courts into the political development. The press is not neutral. The press in Thailand has been very, very partisan on one side or the other, usually on one side. Now this is not new. I think a lot of us knew that before 2006. But I think the new thing is that this is something that now millions and millions of Thais have come to realize over the past years because of because of their political activity, the discussions, and seeing all these things playing out in their lifetime. So I think if you this is all the sort of political awakening argument, with this kind of underlying Republican current and that kind of thing. So if you went to Thailand now and ask someone, okay, is the press impartial and objective? They'd probably say, no, you mental. Okay. Now, I think this is useful if turning the perspective round, because now we can. This is the first point. We can now relate what's happening in Thailand to what's happening globally, and we can relate the crisis of democracy that we see in Thailand to a crisis of capitalism. And perhaps one interesting way of doing that is to contextualize what's happening in Thailand within the emergence of anti-establishment politics. Now, I haven't done this systematically yet, but just thinking about it, anti-establishment politics basically drawn from a huge potential of social anger, which is then linked to a critique of the powers that be, the establishment, and to sort of the way in which democratic representation is organised. So a kind of a crisis of how much people believe in how democratic society is. And this is then channeled into all sorts of kind of quite weird political directions. So if we just look at what's going on at the moment, we've got Donald Trump, who's a candidate for the Republican Party who's actually hated by the Republican Party sort of machine. And his whole election campaign is based on this anti-establishment kind of rhetoric. And on the other hand, on the other side of the Democratic Party, you have Bernie Sanders, who is genuinely anti-establishment and conducting his campaign against the 1%. And nearly winning the candidacy. In Europe, you have similar developments in a lot of countries. This kind of polarisation. In England, in the UK, we have the Brexit shock, which was a kind of anti-establishment sort of vote, partly, and then in UKIP, this sort of newly packaged sort of fascist movement, and but then you've got Jeremy Corbyn coming out of the Labour Party. A Labour Party which was committed to the Iraq War and to neoliberal politics, and then suddenly you have this socialist who's sort of generating mass appeal and getting hundreds of thousands of people to join, not just join a political party, but to join the Labour Party, which is pretty amazing thing to do. Okay, but it's not just Europe. If you look, what about Duterte in the Philippines? He basically won on an anti-establishment ticket, and his first, one of the first things he's doing is conducting a war on drugs, like taxing it. So there's sort of, I think, if we start sort of having this comparative analysis, it might lead to interesting developments. And of course, particularly if we compare what's happening in Thailand to Egypt and Turkey. So in Egypt, where, of course, a very brutal military coup was conducted against a massive pro-democracy movement, which was not just pro-democracy, but was also for social
demand social justice, and in Turkey where an attempted coup was then used as a kind of counter, as an excuse to conduct another coup, basically a huge purge against a big democracy movement in Turkey. And of course, now I think I'll end the comparison there because I haven't actually done this in a scientific, systematic way, but perhaps it's interesting for the discussion. Of course, one last thing which you can compare is the threat of fascism and how we're going to deal with that. And here, perhaps the comparison is a bit wonky because I think in Thailand, if we say that the yellow shirts are kind of fascist movement, then they're the only one that is not using an anti-establishment rhetoric, but using an establishment, we are for the establishment kind of rhetoric. Okay, so to the fifth point, and what can we learn from all this for political strategies now after the referendum? I mean, it's difficult for me to comment on this because as an outsider, I'm not sort of privy to the debates within the retro movement. But I think from the outside, I think one of the strong points we have is that we have a kind of new leadership of hundreds of people who are have become politically active or have been politically active for a long time and are prepared to go to exile or go to jail for their political beliefs. So there's a strength there that we have. Now, but what are we going to do now, or what's the retro movement going to do once, if there's a kind of managed, limited kind of opening up of political space again? Yeah. The first thing I think is we need to reject this good governance model. So if we're talking about the fight for democracy, we have to talk about the fight for real democracy, and if we look at how state power is sort of involved in this, we need to say, look, you can't really have real democracy if you have an army, which is sort of always ready to intervene into politics at home. You can't talk about press freedom and good journalism if the press is owned by millionaires. So you have to talk about how could the fight for democracy is also about democratic control of the media. We can't talk about democracy if we just sort of accept the structure of the bourgeois state, without thinking about ways to deepen the democratic control over different sections of the state. So if this is true, then I think this also leads into question the strategy that has been, I think, the main strategy over the past years, which is to use the red shirt movement as a kind of mobilizing force to then get a Taksin party back into power. Yeah? And when the Taksin party is back into power, then everyone can go back home again and enjoy the benefits of the better policy and stuff. And then, when the military intervenes again, then everyone has to get back onto the streets. This is not going to work anymore. Then, I think just sort of more open questions. What has to be done about the threat of fascism, about the yellow shirt movement? And this, I think I agree with Jai about the consensus argument, but what's our strategy to win over people who have been supporting this kind of movement, not the core sort of ideologues, but sort of people who may be more critical of Taksin for genuine, legitimate reasons. This will then lead to the question: do we need to develop, a leadership which is independent of Taksin? I know people love him, and he's become a symbolic power, but perhaps we need to use him more as a symbolic, our sort of, counter-symbolic guy, but actually have a political strategy which is independent of his particular class interests. And the final question is then, this is also maybe alluding to what Lek was saying, how can we tap into the social anger? So if it is an anti-establishment rebellion, we can't just talk about the formal democratic system. We also have to tap into this social
anger. And so how can we do that in a way which enables us to organize and mobilize for a more radical social and democratic transformation of society? Thank you, Dr. Oliver. Dr. Oliver นี่จบด้วยการพูดถึงการสร้างประชาธิปไตยการเปรียบเทียบประชาธิปไตยในประเทศไทยการสร้างประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาในช่วงต่อไปนะครับซึ่งน่าสนใจแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณประยุทธ์บอกว่าอย่าอ้างสิทธิมนุษย์อย่าใช้สิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยมาทำลายชาติวันนี้คุณประยุทธ์ว่าไงนะวันนี้คุณประยุทธ์บอกว่าอย่าเอากติกาต่างชาติมาให้ผมใช้โอ้นี่ผมอยากจะพูดเป็นปริยายนิดเดียวว่าคือถ้าเรียกความเป็นจริงบางอย่างเนี่ยมันดำรงอยู่ทุกคนทุกแห่งคุณประยุทธ์ไม่ต้องไปอ่านหนังสือเพราะว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์พูดมาเนี่ยนะทุกวันเนี่ยนะนักประเผด็จการทั่วโลกพูดกันมาแล้วประมาณ50 ปีถ้าเราเชื่อเปโตรว่ามันมีไอเดียเกี่ยวกับเผด็จการคุณไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องรู้ว่าพม่าเผด็จการยังไงรัสเซียเผด็จการยังไงชิลียังไงเนี่ยคุณประยุทธ์ก็สามารถพูดเหมือนกับปิโนเช่พูดเหมือนโซนาโตพูดเหมือนนี่เป็นเรื่องปรัชญาเรื่องปรัชญาเปโตรสุดยอดจริงๆนะวันนี้พูดว่าอย่าเอากติกาต่างชาติมาให้ผมใช้วันก่อนบอกว่าอย่าใช้สิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยมาทำลายชาตินะครับทีนี้เราจะเปิดฟอร์มผมถืออภิสิทธิ์ในฐานะเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายเชิญแขก2 คนพูดก่อนแล้วต่อไปท่านทั้งหลายพูดกันแล้วถ้าหากว่าเวลาไม่พอขอเพิ่มครึ่งชั่วโมงโอเคที่คนละขอเพิ่มเวลาอีกครึ่งชั่วโมงNon. Non, 30 minutes de plus. What? Il veut 30 minutes. Il veut plus de temps. Si c'est possible, dans cette salle. Oui, pour 30 minutes. Normalement, voilà. Midi et demi, c'est bon. Non. 1h30, ça va 1h30. 13h30. Ok. 13h30. 13h30. Je pense que c'est pas possible. C'est pas Ok. possible. Il faut que je le Ok. ครับโอเคเพราะว่าผมจะเชิญ2 ท่านก่อนนะครับคนแรกเนี่ยจะเชิญดร.สมศักดิ์เชิญดร.สมศักดิ์ออกความเห็นก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปจะเชิญดร.ปุ๊กแฟนจากไม่คุณก่อนไม่เกิน15 นาทีหรือ10 นาทีพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษ Sorry that I came here too late, an hour late. I feel embarrassed to say that I got lost in street of Paris again. Have to walk around the area over half an hour and ask people around how Chong Rentier, s'il vous plaît. ใช่ไหมฮะก็คือขอโทษจริงๆคือหลงนะฮะเพราะฉะนั้นโอเค I came too late to listen to อาจารย์ใจ paper but I already read it in print so that's no problem I catch a little bit of Kun Andrew presentation and also the full printer I must confess that if I were to engage fully, it would be exactly my presentation this evening because if anyone wait to this evening to listen to my presentation, you would
notice the difference because the picture that I'm going to present is quite different in many aspects. With Adan Chai that I read with Kun Andrew or with Kun Oliver. So I don't think we have time or I should go into detail what are the differences that my version of the crisis would be. But I just want to make two or three points actually. One relating to Kun Andrew. Unfortunately, I didn't catch the whole discussion that you mentioned about the puppet and the king as a puppet, right? But I think as we talked about this before, I think I can guess how the whole thing. And I think the idea that Bhumipol has already a puppet for the elite, which I think fit in quite well with Adan Chai version of the monarchy. Doesn't really have a power. Well, in my view, it depends on how you define power or how you define what a puppet is or how you define what monarchy, if it is powerful, should look like. Say, I think for many years, Adan Chai and also Kun Andrew and many, especially foreign friends, have this idea or this picture that if you are powerful, you have to be like a CEO, say like Thaksin, right? You can point your finger and order people to do this or do that. If you define power, define influence that way, sure, you could say that Bhumipol doesn't have any power. Doesn't, but not quite totally, which you would agree that he may be able to order something, right? But I think the whole premise is wrong. Why should we define power of the monarchy the same way that we define a power of a CEO? You have to look at the whole history, the whole structure of the state, how the state exercise power, and how the monarchy fit into this structure of power of the state. In this sense, I maintain for 30-20 years, there's no more powerful organization of the state than the monarchy. No more single individual that have the most power than Bhumipol in modern Thai history period. It doesn't mean that he can order people to do anything he wishes. No, not at all. But go back to the issue that how you define power. For example, this should be quite easy to understand. You can condemn, speak rude remark for everybody else except Bhumipol, right? Should we not define this as a power? Someone who you cannot touch at all. You cannot speak you at all. Not only you cannot speak, you cannot even, it created a sort of mentality. And this is really genuine, real. It's not something that you say, you imagine that if you present Bhumipol or the monarchy as puppet, you would say that, well, let's imagine this is a meeting of a general, right? We are all general, we sit around and discuss plan, how to use Bhumipol. This is not the thing at all, and it's completely wrong. Actually, and this is the point that I've been making for a while. When Andrew got say a few months ago, if anybody follow his Facebook post about there are going to be announcement that Washila Longkorn going to be announced as a legend, right? I almost dismissed totally. Sure, anything could happen, right? But I hardly get it any credit for one reason, and this is very important. The status of Bhumipol has reached the point that anything that he alleged or he ordered, nobody can touch it. I said that nobody can touch it, maybe even misleading. Nobody even dare to think differently from what he already decided. And he decided his son would be the next king. Even though all people around him have problem with his son,
Nobody even dare to mention this to him. Is it power? I said definitely yes. Right? It depends on how you define power. So I think the idea that Bhumipol is just a puppet of this is completely wrong. Wrong in many different levels. In structural level, the monarchy is the most powerful organization, and it permits almost every area of ordinary Thai, especially if you get down to the most basic level of everybody's life. It created a sort of mentality that you cannot even if some of you would been familiar with Thai society and you say sure that people may be gossip in the back about this or that person, but one thing is very noticeable because I grew up also gossiping about Bhumipol. Say when we were young, when I and Mr. Jalan is very young, still a young man, right? We used to, not only we, both of us, I mean people in our age used to refer to the king, say like board, like derogatory term like this, right? The people with one night, this sort of thing. But it's very noticeable that except after the crisis had happened about 8 or 10 years ago, right? For about 20 years after, this is one of the points that I'm making this evening too, that about the late 1980 and 90, even this sort of gossip or derogatory remark about Bhumipol behind his back in private generally never happened. People feel and think in the way that say, and this is not a random analogy. Think of him as a Buddha. It reached this point actually before the crisis happened. So this is you know any puppet in the world that could have influenced people like this. So in short, we become that it depends on how you start off defining power, defining puppet. The second point I would like to make about, because I'm a little bit tired of walking, so you must forgive me a little bit, about maybe partly Kun Chanya, partly, and even Ajahn paper about the red shirt. I have different opinion of the red shirt actually than have been said by my colleagues. From the beginning, if anybody follow the debate among Thai activists very closely, a few years ago in 2010, I think, I have a little debate with a friend of mine, Professor Thongchai of Wisconsin, on the website of New Mandala. At the time, this is a big important time. It's just a few months after the crackdown of 2010, and for the first time after the first coup, most of the Thai so-called left-wing intellectual has shifted from, say, a little bit ignorant or a little bit antagonistic or at least just neutral about the red shirt. They became a sympathizer of the red shirt. And there was a swing in my view that once they relatedly see the importance of the red shirt and sympathize with them, this is a habit of Thai intellectual in my view, when they always swing this way or that way too much. Once that happened, people start talking about red shirt as if it were a purely mass movement, some spontaneous movement that independent of Thaksin. It was not. It is not. It never been. Basically, the red shirt movement is the mass movement arm of Thaksin and Pheu Thai party. This is a core truth, and it's not something that you can say in the sense of as I wish it were, but it's not. Like Kun Oliver said, that we plan the strategy how the red shirt should go. This, if you really want to plan strategy, talk to Thaksin. Really. The third point, I have problem with this
too broad a picture that this kind of crisis is a reflection of the crisis of capitalism that you said. Well, it might be true actually, but I don't think that it say much. Maybe because I'm being a historian or have been trained as a historian all my life, so what I try to look for is sort of differentiate specific or a specific character of each issue of each crisis. So we can say that this crisis of late capitalism or whatever, in my view, even the issue, the concept of capitalism is something that it's too broad. I'm not saying it have no use at all, but if you want to understand, especially if you want to, which I totally agree that we pass from analysis to practical issue or practical proposal. This kind of analysis, I would say is too broad. Okay, thank you. Thank you. เสียดายนะพูดเป็นภาษาอังกฤษถ้าพูดเป็นภาษาไทยนี่ก็คงจะมีวิวาทะทั้งเห็นด้วยอีกเยอะนะครับอีกเยอะคนต่อไปครับ I would like to invite Dr. Wu give some comment. Thank you very much, Actually, I came here as part of the audience and not really as someone who is prepared to give a presentation. And if I would have been asked to prepare something, it would have gone very much into a similar direction of what Oliver has been laid out. So to stress an international connection of the entire crisis. So the only thing I can do is maybe take up 1 or 2 points of what Oliver has explained to us, and maybe try to push it a little bit further of what there might be, what kind of implication might be hidden there or not yet been unfolded fully. So Oliver said, Oliver pointed, I think very adequately to the anti-establishment politics as a trend, as a global trend. So and also to, and we see it in countries where we don't have a strong military nor a strong monarchy, right? So and yet you find movements who pretty much demand for less democracy, would like to abolish the entire system and come and feed on a certain anger of common people, right? So this is a message also to the analysis of Thailand that we might we should at least some stage remind ourselves that the uniqueness of the strong position of the Thai military and the uniqueness of the monarchy might blur a little bit our analysis of what's happening in Thailand, and that we should very much focus on actually other trends that might enable us to actually then build a strong movement. So then the question would be, what kind of movement could that be? Like you have pointed very much to the struggles of the workers. I come from Austria, right? So in Austria, we're going to have a presidential election and there is very much a very good chance that Austria is turning to an overtly, semi-fascist system. And we just had a little chat, right? So the candidate of the right wing says, here is the constitution. So the constitution is from 1934. Which is the constitution introduced by what people call the Austro-fascist regime. So it gives an enormous power to the president. It has never been changed. After the war, the power of the president, after the war, when the current republic was formed, it was a consensus that the president is not going to use this power.
Now the right-wing candidate says, if I'm going to be president, I will use it. And I will use it against the parliament and against the chancellor. So although the person says that very openly, he got about 50% of the vote. So why is that? So why does someone who declares openly that he will set up a non-parliamentarian or less parliamentarian system, why is that? Well, he is the only candidate who said, I am not signing any TTIP treaty. Right? He's the only one very much condemning what a lot of mobilization from the street has been demanding for years. And neither Social Democrats nor the Conservatives nor any other force in the country has been supporting. Right? So this is something that we have to really analyze to come also to an analysis why there is a support of yellow shirts to an authoritarian government. Right? So there is something which is taken up by yellow shirts and which is kind of transformed into this anger against in the same way as Oliver sketched out. Now the second point I want to stress, which is really related, is that we have to talk about fascism. But we don't really know what fascism is, right? So fascism is a very highly contested notion in history, and few people know what actually or can make a sense of what happened in the 1930s in Europe. So I don't know. Historians normally reject that the term can be transferred to any other period of time or any other region. But if we do it for the time being, so we have to remind ourselves that there are a couple of schools, but one school would be saying we have a contestation between two blocks, and neither block can win. So this is the typical situation in 1930s, and then someone comes and it's just tipping, right? It's tipping and kind of manages to push the balance into one direction. This is normally done by vigilante groups, right? So you have paramilitary groups, or you have things like that. And you pretty much see that in Thailand, right? You have the rubbish collector organization, you have other groups who are, creating an atmosphere of violence and insecurity. And this is pretty much what we could remind ourselves structurally of a fascist situation. But what people never really got a good theory on is why there was also kind of a mass support of fascism, right? So why is it that so many people of the middle class is actually supporting a system which in the end backfires and strips them of their rights and basically also causes a lot of violence and trouble, which then backfires against their situation. We keep saying that right wings give simple answers to complicated questions. I think this is we can't really rely on that kind of analysis. For example, take the analysis that inequality creates is at the basis of all problems. Many of us would subscribe to this very easy and very simple analysis because it's right. So we cannot say that the simplicity of a claim, the simplicity of an analysis is wrong. So we have to really come with a better analysis of what is wrong with this other system to actually fight it and build up a good movement against right wings, anti-establishment, yellow shirt kind of movements. Thank you. I would like to invite everyone to have national Thai food กับข้าวกะเพราไข่ดาวตอนเที่ยงเพราะว่ามีหลายคนไปแล้วนะผมลืมเชิญไว้ national Thai food ข้าวกะเพราไข่ดาวทีนี้ผมจะเปิดฟลอร์แล้วนะแต่ละคนก็มีเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็น freely speaking please so I will give floor to
to everyone. In English or in Thai or in French? Okay. ค่ะเดี๋ยวถามภาษาไทยแล้วกันนะคะเพราะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนานแล้วค่ะก็คืออยากจะถามว่าคือในโดยส่วนตัวเนี่ยนะคะก็คือแบบจะเป็นว่าค่ะก็คือว่าคือมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะที่จะสามารถล้มระบบทหารหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอย่างลากลึกมากนะคะและอย่างที่อาจารย์พูดบอกว่าคิดว่าคือคนที่เป็นด็อกเตอร์ 90% ในเมืองไทยเนี่ยซัพพอร์ตมิลิเทอรี่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่คือปัญหาคือทำยังไงให้คนเหล่านี้คือเขาสามารถแสดงออกว่าคือทุกคนกลัวค่ะคือที่ผ่านมาก็คือแบบใครไม่เห็นด้วยก็จับไปใช่ไหมคะแล้วก็คือคิดว่ามันเป็นเรื่องยากค่ะตอนนี้ทหารก็เข้ามาในมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็คือเขาคุมระบบทุกอย่างแม้กระทั่งนักศึกษาตอนนี้ที่เขาบอกว่าต่อต้านรัฐประหารต่อต้านทหารใช่ไหมคะก็ถูกจับเข้าคุกและภายในแวดล้อมของนักศึกษาเองเนี่ยคือเขาก็ถูกมองว่าเป็นแกะดำเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กที่คือนอกคอกเนี้ยค่ะคือคิดว่าคือถ้าสมมติว่าเราจะล้มระบบทหารหรือว่าต่อสู้กับระบบเผด็จการเนี่ยคิดว่าต้องใช้เวลานานมากนะคะคือทำไงที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนหรือว่าการออกมาต่อสู้ของประชาชนคือคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานานมากๆค่ะและคือเท่าที่ฟังมาเนี่ยคือก็มีประชุมวิชาการมีการระดมความคิดต่างๆมากมายนะคะแต่คิดว่าคือเราไม่มีระบบอะไรที่มันซับซ้อนเพียงพอค่ะที่จะต่อสู้คือเราแค่คิดว่าจะรณรงค์แล้วก็ดึงภาคประชาชนออกมาการรวมกลุ่มแต่คือดิฉันคิดว่ามันต้องใช้อะไรที่มันมีความซับซ้อนมากกว่านี้นะคะในการต่อสู้ค่ะอยากจะถามความคิดเห็นของอาจารย์จัญญาค่ะแล้วก็อาจารย์ใจด้วยนะคะครับเชิญคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยถามผิดก็ตอบทีเดียวนะเชิญนะคือใช้กันนี่ไหมเพราะว่าไม่เป็นไรคือพอดีเรื่องนี้ผมคุยกับเพื่อนแล้วก็คุยกับอาจารย์มาหลายคนนะครับคือเราพยายามพิจิตรกันว่าต่อจากนี้ไปหลังจากเกิดการเปลี่ยนผ่านเนี่ยรัชกาลที่10จะสามารถอยู่ได้โดยที่คือเขาสามารถเมนเทนอำนาจตัวเองได้ไหมคือมีผมคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเป็นอดีตธิการของธรรมศาสตร์นะครับผมขอไม่พูดชื่อไปเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอำนาจเนี่ยมันอยู่ที่ทหารส่วนเจ้าเนี่ยเป็นแค่สิ่งที่ทำให้การรัฐประหารมีความชอบธรรมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารัชกาลมันมีความเป็นไปได้ที่ถ้ารัชกาลที่10ขึ้นนะครับแล้วเนื่องจากรัชกาลที่10เนี่ยเขาไม่มีบารมีเทียบเท่ารัชกาลที่9ดังนั้นเนี่ยความชอบธรรมในการเข้ามารัฐประหารหรืออะไรก็ตามของทหารเนี่ยมันจะเริ่มไม่โอเคแล้วมันอาจจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้คนเริ่มไม่พอใจรัชกาลที่10แล้วทหารเนี่ยกลายเป็นว่าทหารยึดอำนาจเจ้าตัวเองอันนี้คือเขาพูดเขามาเป็นไอเดียตั้งแต่เขาบอก247จริงๆ2475เนี่ยคณะราษฎรก็ไม่ใช่การยึดอำนาจของประชาชนแต่ว่าสมาชิกของคณะราษฎรก็คือทหารนะคือมันมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คืออาจารย์คิดว่าระบอบที่เป็นรัชกาลที่10เนี่ยมันจะอยู่รอดไปจนถึงรัชกาลที่11หรือเปล่าครับเอาคือเชิญนะคุยเชิญครับจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะโต้กันไปโต้กันมานะเมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์ใจพูดถึงวิกฤตของการเมืองไทยนะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็เป็นเรื่องของสารพันลึกค่ะบอกว่าแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้ใช่อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของพันลึกค่ะอยากให้อาจารย์ขยายความนิดนึงนะคะว่าทำไมอาจารย์มองว่าเราไม่สามารถอธิบายวิกฤตของสังคมไทยตรงนี้ได้โดยใช้ทฤษฎีของอีกสเตทเชิญอีก2 คนนะแล้วก็ให้ผู้อภิปรายตอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิญครับอยากฟังFrench people อาจารย์
อยู่ที่ในต่างประเทศและในประเทศไทยนะคะสรุปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในความกลัวค่ะพูดไปเลยว่าถ้าทำยังไงจะให้คนไทยเลิกกลัวนั่นแหละเราจะเห็นประชาธิปไตยตอนนั้นแล้วค่ะต้องคนไทยกลัวค่ะไม่กล้าพูดอะไรเลยไม่กล้าแสดงออกอะไรถ้าพูดถึงเรื่องโมเดลที่พูดเรื่องก้าวอะไรพวกนี้จะไม่กล้าพูดเลยจะไม่กล้าพูดเลยผมคิดว่าคนไทยอยู่ต่างประเทศแต่ประเทศไทยจะไม่กล้าพูดเลยคือถ้าตอบแบบท่านแบบดาวองซานซูจีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความกลัวค่ะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความกลัวเชิญนะเชิญครับโอเค just three questions. First, because of my age, I find it a bit striking that the memory of what happened in the 70s for non-Thai has been apparently disappearing. There were interventions about, 400 centuries or never before there were so big movements. Not true. Just look at the 70s, even the 30s, by the way, on the question of the questioning of the legitimacy of the monarchy, importance of social struggles and so on. The 70s are key. And I think even for understanding today, the legacy of the CPT is difficult to qualify exactly, but I think some legacies of the CPT in the fabric of the red shirt from below can be seen. So, I'm a bit astonished by the way how much the 70s disappear from the discourse, presentation, and so on. Secondly, I think we should go beyond the question of the democratic model of the West. Well, I will certainly not defend the bourgeois democracy model of the West, of which I have been a critic from my student days. But even more, I will not explain now, but what I say that today in the European Union, you don't have political democracy anymore because elected assemblies cannot decide on what is important, which was the criterion of classical bourgeois democracy. So, so there is no Western model of democracy which should be but I would put it in terms of rights. There is a discussion about universal rights. I think there are universal rights which have to be supported everywhere and which mean that we have to support the struggle for them everywhere. So, and that's a different thing. So, if there is no, I know this question of universal rights is questioned, and sometimes, people will say universal right is free market. No, okay, free market is not a universal right, but right to fight for equality, gender equality, right not to be arrested arbitrarily, right not to be tortured, and so on, right not to be killed by vigilantes. For me, they are universal rights. And we can judge also parties and regime on the way they operate. So I would shift a bit from the discussion from a model of democracy, which don't exist, by the way, or don't exist anymore, basically, in the world, or to the rights. And last point I wanted to make about the discussion on fascism. I think it's a very important discussion today, which, by the way, is opened in many, many countries by many. So, for some, we need some specific definition of fascism because
in certain tradition, fascism just mean very, very, very repressive. No, I mean, I am for having some specific definition of fascism, which means, among other things, a way to destroy democratic forces, liberal forces, labor movement forces, and so on, by mobilizing from below, shock troops, vigilante, paramilitary forces, and so on, which is, it's a specific way of imposing a destruction of the social and democratic fabric of a society, which is different from a military dictatorship, and so on. It's a specific way. So about that discussion about the 1930s model, well, I have some formation of a historian, but by the way, my father was in the Nazi camps. He studied the Nazi camps as a society from within. He wrote probably some of the most interesting books on what the Nazi camps, the régime concentrationnaire, was. And he ends his first essay on this by saying, be careful, we are studying Nazi society and how it explained the nature of the society within the camps as part of the German history. But we shouldn't make of the German history, which is very specific, a model. It is this type of fascism. Fascism came from a global crisis of society, of capitalist society, which will reproduce tomorrow. And when this will reproduce tomorrow, other fascism can rise from anywhere. So with it was very interesting because he was, within the German history as a French reporter into the Nazi camp, but he was within the German Nazi history. But he said, be careful, all this analysis should not be a model because it's part of the specific history of Germany. If you want to look at tomorrow's fascism, which will come when the crisis will be, it will take other forms. And for example, in my point of view, you have some theo-fascisms where the exaltation of religion replaces the exaltation of the nation and things like that, to which we have to give specific analysis. So I think it's a very important element of nowadays discussion of what's happening in the world with many implications, but precisely I would say, what would be strange is that in the degree of destruction of societies which has been provoked by neoliberal order and so on, what would be strange is that new fascism would not rise. แล้วเดี๋ยวก็ผมขอถามหน่อยครับผมว่าอันนี้ต้องเกริ่นก่อนนะผมขอโทษนะครับตื่นเต้นคือหลังจากผมมองว่าหลังจากปี1997เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็มีประชาธิปไตยในช่วงสั้นแล้วคนก็เอนจอยกันมากกับประชาธิปไตยตรงนั้นแต่พอหลังจากมีการปฏิวัติเกิดขึ้นเนี่ย19กันยาเนี่ยผมมองว่าส่วนสำคัญที่ทำให้การเมืองไทยมันเป็นถึงขนาดจุดถึงขนาดนี้เพราะว่าคนในเมืองเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ซึ่งบางคนอาจจะเรียกมิดเดิลคลาสซึ่งจะนำไปสู่คำถามต่อไปนี้ก็คือเมืองไทยมีมิดเดิลคลาสจริงๆเหรอครับมีการแบ่งชนชั้นทางชนชั้นสูงelite class middle class lower class เรามีจริงๆเหรอครับเพราะผมมองว่าการเมืองในไทยอ่ะมันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนที่มันอยู่ใกล้อำนาจกับไกลอำนาจมากกว่าคนอยู่ใกล้อำนาจมันเป็นคนเปลี่ยนไม่ใช่คนที่อยู่ไกลออกมาไม่ใช่คนที่อยู่เชียงใหม่ไม่ใช่คนที่อยู่ปัตตานีแต่เป็นคนในกรุงเทพเท่านั้นแหละครับผมเลยตั้งคำถามว่าเรามีคลาสพวกนี้จริงๆหรอนี่แหละครับคำถาม
ทีนี้จะให้ผู้อภิปรายนะคนแรกอาจารย์ใจตอบเพราะว่าอาจารย์ใจจะได้ตอบดร.สมศักดิ์ด้วยการณา 5-6 นาทีไม่พอมีคนถามว่าจะล้มทหารยังไงครับคือเราควรจะศึกษาจากพฤษภา35กระบวนการมวลชนล้มแต่การทหารหลังจากนั้นทหารก็ไม่กล้ามีบทบาทมานานพอสมควรและอย่างที่หลายคนพูดวันนี้คือว่าเราไม่ควรจะมองประเทศไทยเป็นกรณีพิเศษเราต้องดูต่างประเทศด้วยอาร์เจนตินาเกาหลีใต้ตุรกีมันมีการต่อสู้เพื่อลดบทบาททหารทั้งนั้นล่ะแล้วก็มันต้องอาศัยมวลชนแต่ประเด็นที่มีการถกเถียงกันคือว่าจะบริหารเสถียรภาพตามรูปแบบของนักวิชาการอย่างโอดอนัลหรือว่าจะใช้มวลชนนี่ก็จะอยู่ในเปเปอร์ของผมเรื่องของรัฐพันลึกทำไมผมไม่เห็นด้วยเพราะว่ารัฐพันลึกเนี่ยมันมีการเสนอในลักษณะว่ารัฐของในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมักจะโปร่งใสแล้วก็ประชาชนสามารถจะตรวจสอบอะไรได้ไม่จริงครับรัฐทั่วโลกไม่ว่าจะในยุโรปตะวันตกหรือว่าในสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหาทั้งนั้นล่ะคือไม่โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ฉะนั้นการจำแนกว่ารัฐไหนเป็นรัฐพันลึกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นกรณีพิเศษด้วยอาจจะใช้กับกรณีตุรกีได้เพราะว่าโครงสร้างเผด็จการมันยังอยู่ทั้งที่มีประชาธิปไตยนะแต่ว่ารัฐบาลปัจจุบันกำลังพยายามจะทำลายโครงสร้างเก่าอยู่แต่ในไทยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันชนชั้นปกครองเนี่ยมีการเปลี่ยนแนวร่วมตลอดเวลามีการเลือกข้างมีการอะไรเนี่ยซึ่งมันไหลมันมีพลวัตของมันมากกว่าการที่เป็นรัฐพันลึกแต่ผมไม่มีเวลาที่จะพูดเยอะตรงนี้นะรัชกาลที่10จะอยู่ได้นานไหมหวังว่าคงอยู่ได้ไม่นานนะผมอยากเห็นระบบสาธารณรัฐครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยทหารก็คงจะพยายามใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมนะแล้วถ้าทหารป้อนเงินให้แล้วให้ทำอะไรได้ตามสบายเพราะแกไม่สนใจการเมืองหรอกนะมันก็คงอยู่ได้นะแต่ว่าก็คงอยู่ในลักษณะที่ต่างออกจากพ่อนะแต่ว่าทุกวันนี้พ่อก็เกือบจะไม่อยู่เหมือนกันฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องรอดูโอเคAndrew said that Thailand never had a democracy. Now I understand what he's saying here, but I think it's a very dangerous thing to say. It's a bit like when my colleagues at university, when I was still in Thailand, were saying that Thaksin's government was a dictatorship of the parliament, and therefore, what leads from this, although it's probably not Andrew's intention, is that you say, well, then coup d'etats don't matter. Thailand was never a democracy. Thailand under Thaksin was a parliamentary dictatorship, and this is one of the justifications that the middle class had. Now, I totally agree with Andrew when he says that the kind of inequality, the crawling and all that kind of thing is incompatible with freedom. But I think what Pierre just said about democracy is very interesting, because when I went back to teach at Chulalongkorn University, I set up a left-wing political organisation. People would say, well, you can't do that, you can't call yourself a Marxist, you can't call yourself a socialist, you'll be in jail. I wasn't put in jail. You can't go around organising workers in unions, and you can't try and organise students, which I tried to do with my colleagues and my
my comrades. But we could do that, and we published pamphlets and books about socialism. So really, we did enjoy the kind of freedoms that Pierre is touching on. I wasn't then charged with lèse-majesté until after the 2006 military coup. Now, in terms of the inequality and the crawling and grovelling in Thailand, it's disgusting, absolutely. I'm with Andrew on that. But I work in the National Health Service in Britain, and it's almost like a military organisation. Top of the list are the doctors. Yes, sir. No, sir. Then the senior nurses, the matrons. And people like me down at the bottom working in admin and even the people, the porters, we're just servants. So, inequality is rather relative. But the important point is the strength of the labour movement, where you have societies where there is equality, where people don't get away with grovelling and crawling and capital and corporal punishment. It's mainly to do with the strength of the labour movement, which has built up opposition to the old order in Britain, in Scandinavia and other places. And this is one of the key issues in Thailand. Now, the weakness of the labour movement isn't just about the fact that it's fragmented. In fact, labour movement can unite in area groups and so on, which I used to work with. And the second point is that Thailand has the level of inequality goes up and down. Pierre talked about the legacy of the Communist Party. We need to look at that, because after 1973 in Thailand, SOTAs in universities was more or less abolished. There was radicalization. So the rise of the Communist Party, with all its faults, it was a reflection of the wish among Thai people to fight for a more equal society. And when Somsak talks about the fact that between the 1980, for about 20 years, nobody talked about Ebot anymore, it reflects the fact that the Communist Party had disintegrated at this point. And there wasn't this feeling that, we did need to fight against inequality. The final point that I would like to make about Andrew's presentation is that if money equals power, and therefore the Thai king has power, well then Queen Elizabeth, who is a billionaire, must have enormous power in Britain, but she doesn't. So you have to actually show the organic connections where money can be used to create political power. Now, Adnan Duran talked about the middle class. Lots of people talk about the middle class, and it's important to talk about the middle class. It's very important, that issue that Adnan Somsak has raised, and I won't go into it because he's going to be talked about this afternoon. But the middle class has not, for the first time, come out against democracy now. Let's remember the 6th of October 1976. The middle class backed the bloodshed at Thammasat University. They had groups of thugs also backing that bloodshed. Danya Yipasat says, why are Thais silent? Well, Thais aren't always silent. It's not a culture of, it's not a question of Thais not having a culture of collective organisation. The first general strike in the Bangkok docks took place in 1890. So we have to actually explain how the struggle goes up and down. The reason why at the moment there doesn't seem to be a powerful opposition to the military is for two reasons. One is that when people came out as individuals, brave individuals, they were arrested and put in jail. But there's another very important issue, and that is that Thaksin and his allies have said that the red shirts should not mobilize. They're actually
deliberately destroying the red shirt movement. And this is an important point in talking about what we need. We need a social movement which is independent of Thaksin. We need a social movement linked to the labour movement. คือเวลาถามว่าทำไมคนไทยเงียบนะมันมีสองคำตอบคือถูกปราบปรามและอันที่สองคือทักษิณบอกให้รอนะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสร้างคือกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมที่นะอิสระจากทักษิณแล้วก็พยายามเข้าใกล้นะกระบวนการแรงงาน but we also need an analysis. People talk about the need to say what kind of society we need, and for an analysis you need political organisation, you need political parties embedded in social movements which try to give competing analyses. That's what we need. We need political parties of Labour, we need political parties of the poor and so on, socialist parties. ก็คือถ้าจะวิเคราะห์ว่าเราต้องการอะไรรูปแบบประชาธิปไตยจะเป็นยังไงมันก็ต้องมีพรรคการเมืองของขบวนการแรงงานหรือว่าคนจนหรืออะไรเนี่ยที่จะเสนอแนวคิดแบบนี้ I think the one reason why อาจารย์สมศักดิ์ doesn't have a great deal of faith in the red shirt movement. Now I may be misquoting him here, and he can certainly tell me off this afternoon. But I think that he doesn't put enough emphasis on building social movements. It's probably for complex reasons and so on. But I remember when I first went back to work in Thailand, we had long discussions on the phone, and Dan Somsak was trying to tell me not to organize among workers. Anyway, the last thing I want to say is about power. Dan Somsak raises some, challenging points about how do we define power, how do we define a puppet. Well, I'll give you, as a Marxist atheist, I'll give you an example of a puppet that is all-powerful, God. Now, in many societies where we cannot criticize God or Allah, you go to jail, you might even be executed. But God doesn't exist. And who uses God? The ruling class use God. The poor use God. God's a puppet. Thank you. Okay, if I may respond to two comments made by Somsak. First point you said is too general to analyse Thailand as what's going on in Thailand as part of the crisis of capitalism. Well, I didn't do that. I suggested that the crisis of democracy in Thailand is connected to a crisis of democracy which is connected to a crisis of capitalism, and made quite specific sort of points about that with an argument that we cannot have a political strategy which is based about returning to some kind of model of bourgeois parliamentary democracy. So if you want to sort of criticize that, then I suggest you criticize that and not just sort of say it's too general to talk about capitalism. I didn't just say it's all, everything's capitalism anyway, and it's always been the same historically. And then you said, and it's we need to be more specific because then we can start talking about the sort of the political strategy and that kind of thing. But then you said we can't actually do that because there's no point talking about political strategy because the red shirts are just an arm of Thaksin. So it's basically Thaksin decides everything, and there's no debate within the red shirt movement. Now, I admit that I'm not part of the red shirt movement. I'm not aware of exactly going on in different currents, but I know that there are different currents within the red shirt movement, and I know that there are debates going on. And I know that we're having a debate right now. So, I mean, at least, it's a bit derogatory to say everything that's going on in this room is just, all the red shirt activists are just sort of doing
Thaksin thought, this morning in his bedroom. I don't think it is. That's not the case. And I think the actual point I was making, I think that's the debate that we need to have is, I agree with Jaya here, that we need a political leadership. The question is, what is the leadership of the red shirt movement or the movement which will, emerge now? I think there it's important to have a political leadership which is, based made up of organic intellectuals or local activists who are connected in debate with each other, and not to leave the leadership to the Pheu Thai party, people around Thaksin. I would like to ask Andrew to answer the most expectation question. If CP Krapik become king, how long he will last? Thank you. Thank you, Ajahn. Well, it's a really good question. I mean, I've really enjoyed the debate and hearing different views of Ajahn Somsak, Ajahn Jai, and everybody here. And something that makes it even more interesting, of course, is that we're actually going to see, to some extent, which one of us is right, because we're going to see a royal succession probably quite soon. And we'll be able to test some of our hypotheses and some of our theories. Will the Thai monarchy be able to evolve? Will it be able to survive? Will the military remain equally powerful under King Rama X, King Vajiralongkorn? So it's going to be a very interesting time, probably quite unpleasant time, I would imagine, for a while. In my view, and it's something I've debated several people on the panel, in my view, in the long term, King Vajiralongkorn is going to be positive for Thailand, because I don't believe it's sustainable to have this kind of authoritarian government with military constantly intervening that we've had over the past several decades. In my view, the reason that the military's been able to keep on mounting these coups, the reason that even at times of democracy, Thais don't really have, Thais don't have rights, and Pierre's point about the importance of rights, I thought, and compared to democracy, I think it's a very useful way of framing it, because Thais are not, according to Thai ideology, Thais are not seen as citizens who have rights. They're seen as subjects who should be grateful for what rights they have. But it's not regarded as if these rights are something they deserve. This is something that the monarchy and the Amat have gifted them. Gifted them democracy, gifted them freedom to do this or that, and they should be grateful for it. I think, sadly, we're going to see a hard landing in Thailand in terms of evolution towards more equal rights and more democracy. I think it appears that the old elite can't really change. In fact, we've seen the past 10 years been desperately trying to not to change. We've seen the military doesn't want to stop interfering in politics. And we're looking at a new king who's already showing himself to be very interventionist, explicitly intervening in a way that shocks many ordinary people. So over the next 5 or 10 years, we're looking at a military regime that wants to remain in power even if it holds elections. This is going to be done under a new constitution, in which they'll still be holding power behind the scenes. And we're going to have a highly unpopular and pretty hated monarch who's proving to be worse than even people's worst predictions. In my view, that's not sustainable, and we're going to see probably some kind of severe upheaval that will lead in the end to more democracy in Thailand, but in the short term it could be a lot of instability and turmoil, and sadly I fear there could be bloodshed once again, which we've seen too often in Thailand's political history, and I fear we haven't seen the last of it. I would like to ask Chanya how to get rid of the army, how to overthrow the military dictatorship. I had been fighting to
to work on military for more than 45 years. And now it's thin. So how to? ค่ะก็ที่ยกเรื่องหวยมานะคะมันก็สะท้อนสังคมไทยในแง่ที่ว่าเราเป็นสังคมที่รอถูกรางวัลนะคะการเผชิญหน้ากับการเมืองของสังคมไทยเนี่ยมันเหมือนกับเราถูกหลีกเลี่ยงมาตลอดเหมือนกับภาวะเนี่ยเรารอการแจ็คพอตนะคะอย่างที่มันจะมาโดยอัตโนมัติแต่ว่าเราไม่คิดว่าไอ้กระบวนการที่จะไปสู่การแจ็คพอตเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ฟลัดของข้อมูลมันมากเลยถึงโมเดลต่างๆทั่วโลกเลยว่าในการที่จะกำจัดวิถีเผด็จการเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะคะแต่ว่ามันมาสะท้อนว่าไอ้โมเดลต่างๆที่เราเห็นจากทั่วโลกเนี่ยมันไม่มีใครในปัจจุบันที่สามารถนำเสนอเป็นวาระร่วมของคนส่วนใหญ่ได้คือเราบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้พูดว่าไอ้คนทั้งหมดต้องมีแนวคิดร่วมเดียวกันเพราะว่าแตกต่างทางความคิดทางการเมืองต่างๆแต่ว่าการที่จะร่วมในขณะที่ว่าคนจำนวนมากเนี่ยจะลุกขึ้นมาขับไล่นะคะวาระร่วมตรงนี้มันยังไม่มีนะคะนั่นก็ส่วนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเราคิดว่าพอมันรอมานานขนาดนี้เราคิดว่ามันเกี่ยวเนื่องกับการรอการเขาเรียกว่าการดับลมหายใจของกษัตริย์ภูมิพลเรื่องนี้นะคือในช่วง10 ปีที่ผ่านมามันไม่ใช่ว่าไม่มีความพยายามนะคะวาระที่ทำให้หัวใจของคนที่มันเริ่มมีพลังสูงมากแล้วเริ่มแตกสลายที่ต้องยอมรับว่าภาวะวาระเรื่องของนิรโทษกรรมเหมาเข่งเพราะคนไม่เอานะคะอันนั้นก็เป็นวาระหนึ่งทางการเมืองที่เห็นว่ามีการแสดงจุดยืนของการไม่เอาแล้วมันก็ล่มตอนนี้ก็ไม่มีใครกล้านำเสนอวาระทางการเมืองที่แหลมชัดจนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองอย่างชัดเจนนั่นหมายความว่าภาวะตรงนี้เนี่ยก็เราจะคิดสเต็ปต่อไปได้หลังจากการสิ้นใจของกษัตริย์ภูมิพลนั่นคือเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องที่2เราพูดมีการเปรียบเทียบอย่างประเทศไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยเราจะตั้งคุยกับคนเกาหลีใต้อยู่เรื่อยๆนะหลายคนอาจจะเห็นว่าเราเขียนเรื่องเกาหลีใต้อยู่บ้างก็คือว่าเกาหลีใต้โชคดีที่ไม่มีกษัตริย์ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในเกาหลีใต้ลูกของปักยุงฮีซึ่งถูกประชาชนโค่นกลายมาเป็นประธานาธิบดีตอนนี้ที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะทุกคนกลัวหมดเลยกลัวว่าจะถูกสอดแนมไม่กล้าพูดอะไรกลัวแอคทิวิสต์ถูกจับประธานสมาพันธ์แรงงานที่โค่นนะกับ KCTU ที่ฟ้องมาจากการกู้กับประชาธิปไตยคือประธานของ KCTU เกือบทุกคนถูกจับเข้าคุกหมดนะคือการต่อสู้แบบนั้นคือมิลิแตนซ์แบบสหภาพแรงงานแบบนั้นก็มีราคานะอันนี้เราก็จะมาสู่ว่าคือคำถามเรื่องของความกลัวก็คือมันมีบทเรียนของราคาความเสียหายและสิ่งหนึ่งที่เกิดในประเทศไทยตอนนี้คือว่าไม่ว่าคุณจะเซอร์เรนเดอร์ไม่ว่าคุณจะยอมจำนนหรือไม่ว่าคุณจะสู้เนี่ยมันมีราคาทั้งหมดนะและราคาเนี่ยคุณจะยอมจ่ายเมื่อคุณเห็นความหวังแต่ตอนนี้ในสังคมไทยเนี่ยคนไม่ยอมจ่ายราคาของการที่จะต้องมาลุกมาสู้มาเผชิญกับการถูกคุกคามจากทหารมาเผชิญกับมาตรา112มาเผชิญกับชีวิตการลี้ภัยเพราะคุณไม่เห็นว่าถ้าคุณลงราคาชีวิตแบบนั้นไปแล้วเนี่ยการสูญเสียสภาพของครอบครัวนั้นไปแล้วเนี่ยมันมีความหวังของการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะเวลาคุยกับคนงานหรือว่าคนที่ต่อสู้ก็จะพูดเสมอว่าเพราะไม่มีผู้นำนะแต่ประเด็นถึงความผู้นำจริงๆนะมันก็เป็นคำตอบว่าใช่หรือไม่เนี่ยเราคิดว่าสังคมไทยในขณะหนึ่งนี้รอผู้นำคือผู้นำคือเราเคยชินกับการมีผู้นำเดียวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่มีการอัดฉีดกันไปมากเท่าไหร่ซึ่งคิดว่าเล็กกับใจเนี่ยจะตรงกันในเรื่องคือการพยายามผลักดันเรื่องของการอัดฉีดความเป็น collective sense ก็คือว่าการเป็นผู้นำรวมหมู่กับหลักจากหลากหลายที่จะมาร่วมกันในการที่จะสร้างวาระให้มาได้ก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราคิดว่าไม่มีแจ็คพอตก็คือคุณหวังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยไม่ได้แน่คือมันมีการระยะทางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีเวลานะมันมีเวลาแล้วเราไม่ได้คิดว่าการเลือกตรงนี้เป็นการเลือกบนพื้นฐานของความโง่ของประชาชนแต่เราคิดว่ามันมีการคิดคำนวณในทุกชุมชนทุกชนชั้นของในประเทศไทยว่ามันมีราคาต่างๆที่พวกเขาจะต้องเสียอะไรบ้างแล้วเขาเลือกจะเล่นยังไงบ้างนะแล้วตราบใดที่ยังไม่มีวาระทางการเมืองที่ชัดเจนคือเรื่องของพรรคเพื่อไทยเสื้อแดงเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยเราเห็นด้วยกับอาจารย์สมศักดิ์ในแง่ที่ว่ากลุ่มเสื้อแดงส่วนใหญ่เนี่ยอิงกับพรรคเพื่อไทยในเชิงว่ามันมีนโยบายที่แหลมคมที่สุดแล้วกระบวนการจัดตั้งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องสำเร็จกว่ากระบวนการจัดตั้งของกระบวนการสหภาพแรงงานคือถ้าเรากระบวนการสหภาพแรงงานจัดตั้งมา40 กว่าปีได้ 1.5% พรรคเพื่อไทยจัดตั้งมา
ได้มาขนาดนี้เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือการตอบสนองกับความต้องการของประชาชนการเมืองถ้าไม่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนที่แท้จริงเนี่ยก็ไม่สามารถได้ใจของประชาชนอันนี้เราก็คิดว่าเป็นหัวใจใหญ่คือพรรคการเมืองเราส่งเสริมตลอดว่าประเทศไทยต้องมีพรรคการเมืองที่สามารถที่จะ identify หรือว่าสามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าปัญหาหรือความต้องการที่แท้จริงของคนไทยคือตอนนี้คืออะไรเราเล่นประเด็นนั้นเอามาเป็นไฮไลท์ในการตั้งการเมืองขึ้นมาสร้างมวลชนในการตั้งการเมืองขึ้นมาแต่ว่าเราไม่อาจจะหลอกประชาชนได้ว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จะ absolute ก็คือจะสำเร็จสมบูรณ์เพราะว่าไม่ว่าจะเกาหลีไม่ว่าจะทุกประเทศไม่ว่าจะอาหรับสปริงเนี่ยระยะช่วงเวลาของการสับสนระหว่างการเปลี่ยนผ่านความสูญเสียที่มันยังมีอยู่มันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ขาดที่เมืองไทยต้องให้ได้รับการอาชีพมากที่สุดก็คือว่าความจริงของความเป็นจริงของสถานการณ์และให้เขาชั่งว่าการยอมจำนนการเคยชินการอ้างอย่างเดียวว่าความกลัวตรงนี้กับการสูญเสียโอกาสไปเรื่อยๆกับการที่จะค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆก้าวเดินเนี่ยมันก็ยิ่งช้าไปเรื่อยๆก็คือถ้าเขาคิดว่าเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ก็อาจจะเป็นความหวังแต่ว่าอย่างที่ว่านะคะทหารไม่ได้ตัดทหารมันมีการจัดการทหารอย่างเด็ดขาดอยู่เยอะนะคะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเราตอนนี้เราไม่สามารถที่จะ identify ที่ทางที่ชัดเจนได้จนกว่าจะสิ้นกษัตริย์ภูมิพลนะแล้วพอจะ quick say that there is not a shortcut to the change I said there is no luck to win the first prize of lottery for Thailand we have just to learn to see the consequence and other thing is that there is no agenda that be able to successfully present to the Thai public in order to get over their fear because everyone mentions about their fear of set out to challenge the power because there is no agenda that's wise enough that be able to hold the people enough to brave enough to just stand up to against the ruling power right now and other thing I think that it's related to the life of the King Bhumibol. I think that people have been. It's not that in the past 10 years that people are not rising up. They've been rising up all the time, but it's come to the point now after 2014 military coups. People decide to wait to see what next they should do after the death of the King Bhumibol and the crowning of whether there is of the crown prince. And it's very difficult if the crown prince right now that we have the number 11. นะคะก็คิดว่าจากการดูภาพลักษณ์ของวิถีจันโอชาของวิถีฟ้าฉายเนี่ยเราก็คาดได้เลยว่ายากมากๆที่จะมีนะคะรัชสมัยที่11นะคะแล้วก็ไปอย่างที่จะเราก็คิดว่าคราวนี้ในปัจจุบันที่แอโรแกรนที่หญิงเจ้าโสในอำนาจก็คิดว่าเป็นกษัตริย์เกิดมาแล้วก็ต้องเป็นกษัตริย์แนวโดยไม่สนใจมารยาทหรือไม่สนใจความชอบธรรมทางสังคมเนี่ยจะอยู่ได้นานนะคะคือเราคิดว่าตอนนี้เขาได้โอกาสจากช่วงรอยต่อทางการเมืองจริงๆแต่ว่าเราไม่คิดว่าคนไทยที่มันซึ่งมีประวัติการลุกสู้ตลอดเนี่ยจะทนได้ตลอดเวลาขอบคุณค่ะ Just quickly 2 points one concerning leisure the other concerning army ขอพูดภาษาไทยเด็กนะครับคือ I'm still very I still sympathize greatly with the leisure คือผมเนี่ยยังเห็นใจขบวนการที่เรียกว่าเสื้อแดงเนี่ยอย่างมากนะฮะอันนี้พูดด้วยความจริงใจแต่ผมว่าผมเรียลลิสติกมากกว่าเพื่อนที่เป็นปัญญาชนในวิส่วนใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมรู้จัก I still have great sympathy for leisure so correlation but I much more realistic than most of my friends in the intellectual circle the fact is it is interesting right อาจารย์ใจ remarked that the lecture had been quiet because Thaksin said so right doesn't that imply that he had great influence he could even it really something independent mass movement right how come just a leader could say that wait and then they all wait the fact is from the beginning up until the present the so-called lecture and as I said earlier this is that you should if you would define it as a mass movement arm of Thaksin and Pheu Thai party it organized through the usual political machine like the local politician the so-called
vote convaster หัวคะแนน this sort of thing true it probably might be some here and there that ordinary people organize themselves but I don't think I'm wrong to say perhaps more than 90%. It's simply right that you can look at it. They can say, for example, lecture in the north, who they say in the north is the network of former MP, local politician, and associate with the Thai party, and their associate, their vote convaster, this sort of thing. So basically, it's just that it's a measurement of Thaksin เพื่อไทย political machine. True, it involves a lot of ordinary people, and a lot of them, if you ask them, they would answer that they independent of Thaksin, ก้าวข้ามทักษิณแล้ว did something. But believe me, I think if you don't look at their answer formally when you ask it. Look at their daily discourse, their culture of exchange through their so-called. It has been closed mostly now, but it still have that. It's on the ground. What is the สถานีวิทยุชุมชน community radio, this sort of thing, and look at how they react to this issue of Thaksin, how they react to criticism of Thaksin, for example. ถ้าใครตามที่ผมดีเบตกับชูพงอะไรเงี้ยนะฮะชูพงเนี่ยซึ่งผมว่าแย่มากนะโดยเฉพาะหลังสุดเนี่ยแต่เขาพูดประเด็นตรงหนึ่งอันนึงมากๆเลยนะเวลาเขาพูดถึงเสื้อแดงนวชคนเนี่ยก็คือขบวนการของทักษิณพูดง่ายๆแบบนี้เลย you know ชูพงสีทวด he's a quite popular underground figure right and he just said nature is belong to Thaksin this sort of thing and he's not saying in a derogatory way by no means what I just want to say is when talking about literature, you have to be more realistic. I even hate to quote how Jan Jai, sorry, Pijalan talked to me about this because it's quite private. But really, it's not that mass movement that Jan Jai or to some extent could ever think it is. It's not. The second part about the army. มันมีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจซึ่งเมื่อกี้อาจารย์ใจพูดเลยเป็นนิดหนึ่งหรือไทยไม่แน่ใจแต่ในระหว่างปี1992เนี่ยจนถึงทักษิณเลยเนี่ยที่มันมีเหมือนกับเป็นเกิดเป็นมุมหมายว่าผมก็ยังจำไม่ได้เลยแล้วผมว่าคนจำนวนมากจำไม่ได้วันก่อนเห็นธนาพลก็เพิ่งโพสต์เรื่องนี้ว่าไอ้ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยหลังจากสุจินดานี่คือใครจริงๆผมไล่ได้หมดนะผู้บัญชาการทหารบกจาก2475ถึงสุจินดาเนี่ยเพราะว่าทุกคนมันเกี่ยวข้องการเมืองหมดน่ะแต่พอ92ถึง2006เนี่ยโอเค2006เรารู้ว่าสนธิบาลเนี่ยมันยึดอำนาจแต่แทบจะจำไม่ได้เลยนะรู้สึกจะมีประวิตรพงษ์สุวรรณคนใช่ไหมมีวิมลนะจำชื่อไม่ได้แล้วเห็นป่ะแล้วก็มีสุรแต่คือมันแทบไม่มีความหมายเลยแล้วแต่ละปีเนี่ยถ้าใครยังอย่างน้อยพออายุขนาดนี้น่าจะพอตามนะไอ้โผทหารเดือนกันยานี่มันหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์เลยในระหว่างมัน15 ปีกว่าๆนั้นน่ะพอยก็คือว่าสถานการณ์ของทหารที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ always เป็นแบบเนี้ยใช่ไหมฮะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆซึ่งทหารเนี่ยขึ้นต่อพรรคการเมืองขึ้นต่อทักษิณด้วยทักษิณสามารถโยกย้ายลูกพี่ลูกน้องแล้วจริงส่วนที่บางนี่คือใครคนที่ทักษิณเลือกนะโอเคผมรู้เรื่องที่มีการพูดว่าเรื่องเน็ตเวิร์กโมนาคีที่ว่าเปรมเข้ามามีส่วนเรื่องโผแต่เอาเข้าจริงโผหลักจริงๆอย่างทักษิณเด้งสุรยุทธ์เนี่ยทำไมเด้งได้อะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยซึ่งเดี๋ยวอย่างนี้เราไปฟังดูนะครับข้อเสนอผมที่เป็นเบสิกคือว่าเวลาเราวิเคราะห์เรื่องการเมืองไทยเนี่ยอย่าหาว่าผมเป็นนักประวัติศาสตร์เลยแต่ความเป็นจริงก็คือผมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอ่ะในแต่ละสเต็ป by สเต็ปในแต่ละช่วงหักเลี้ยวอะไรของมันน่ะเพราะนั้นในกรณีทหารเนี่ยมันมีช่วงหักเลี้ยวของมันจริงๆที่ทหารเนี่ยเป็นเวลา10 กว่าปีเลยเนี่ยมันไม่ได้เป็นกำลังอิสระคือมันไม่ได้ขึ้นต่อเพราะนั้นเวลาเราพูดว่าเดี๋ยวทหารอีกหน่อยถามว่าถ้าตอนนี้หลังจากทหารตอนนี้เขามีอำนาจมากขึ้นใช่นะฮะแต่เขามีอำนาจมากขึ้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมจะพูดในเย็นนี้ว่าไม่ใช่ในฐานะที่เป็นกำลังอิสระซะทีเดียวแต่คือในฐานะที่เป็นโปรเทคเตอร์ของโมนาคีตอนที่มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านนี่ถามว่าหลังจากมันเปลี่ยนผ่านแล้วเนี่ยทหารจะกลายเป็นกำลังอิสระได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่อยากจะเดาละ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นนะฮะไอ้นี่ไม่ได้แปลว่าในอดีตมันเป็นแบบนั้นนึกออกไหมฮะที่ผมพยายามจะเสนอแล้วที่ผมพยายามจะเสนอว่าเวลาเราวิเคราะห์การเมืองไทยเนี่ยผมว่าต้องพยายามดูสิ่งที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันมีจริงๆนะฮะมันไม่ใช่นั่นอย่างกรณีเรื่องทหารนี่เห็นได้ชัดเลยว่าจาก1992มาเนี่ยจริงๆไม่ใช่1992ด้วยซ้ำนะคือถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยมันย้อนหลังไปในสมัยเปรมด้วยซ้ำอาทิตย์กำลังเอกเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากสุดในประวัติศาสตร์เนี่ยพยายามจะรัฐประหารเปรมต้องหลายครั้งไม่เคยสำเร็จสักครั้งเลยใช่ไหมว่าท่านจะบอกว่าโอ้ยทหารกองทัพมันเคยมีอำนาจอยู่เสมอเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่หรอกฮะอันนี้มันโยงถึงประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะในทางปฏิบัติจะล้มยังไงนี่ก็คือคงเรื่องยาวเราคงไม่สามารถคุยในแบบสั้นๆได้แต่พอยผมคือว่ามันภาพพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่มันตายตัวแล้วมันเป็นอย่างนี้อยู่เสมอหรอกฮะมันมีความเปลี่ยนแปลงของมันอยู่แต่เรื่องนี้ถ้าจะพูดจะทำยังไงต่อไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันเดียวที่ผมจะมีส่วนเห็นด้วยกันใจผมว่าคีย์ปัญหาเรื่องงานต่อสู้เพื่อจะตายยังไงเนี่ยเรื่องทักษิณเนี่ยสำคัญนะฮะเลยว่าถ้ามันมีการเคลื่อนไหวที่เป็นอิสระจากทักษิณซึ่งอันนี้ก็โยงกับมาที่ประเด็นเรื่องเสื้อแดงเนี่ยผมว่าที่เป็นปัญหามาโดยตลอดเนี่ยถ้าคุณประเมินเสื้อแดงอย่างเรียลลิสติกเนี่ยสมมติว่าอาจารย์ใจในบทความเนี่ยประเมินไม่เรียลลิสติกว่าโอ้ยเราจะทำไงให้เสื้อแดงมีกำลังอย่างนู้นอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกครับเพราะคือไม่รู้งานเขาจะทำได้ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ความเป็นจริงในอดีตที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยขบวนการเสื้อแดงเนี่ยคือขบวนการของทักษิณเพื่อไทยง่ายๆแบบนี้เลยไม่ใช่คือเขาจะขนทหารมาเขาจะขนไม่ใช่ทหารเขาจะขนทหารมาขนทหารขนอาหารมานี่พอได้ยินขนทหารแล้วเราคิดกันเรื่องครับทีนี้เนื่องจากเรามีเวลาอีกประมาณมา40 นาทีเนี่ยจนถึงบ่ายโมงนะฮะก่อนที่เปิดโปรอีกผมประกาศ2 อย่างแรกคือว่าก็เชิญท่านทั้งหลายกินอาหารนะอย่างที่2คือเราจะมีกิจกรรมขอเชิญผู้ร่วมทางไม่อยากใช้คำว่ากองหน้าขอเชิญผู้ร่วมทางเราจะไปวางพวงหรีดไว้อะไรกับประชาธิปไตยที่หน้าศาลทูตไทยไปเจอกันที่ท็อปโดโรบ่าย2 โมงครึ่งจากนี้ไปท็อปโดโรก็นั่งสาย1ไปลงฟังกิ้นเดโรดเวนแล้วก็นั่งสาย9นะครับขออนุญาตตามบทเรียบร้อยแล้วไปไม่นานนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับสารทูตเท่าไหร่ก็จะไปก็อาจจะ15 นาทีนะครับก็เชิญทั้งหลายครับคือเรื่องพวกนี้ก็คือด้านหลังเราจะเห็นว่าเราทำโพรงรีดนะคะที่จะไปยื่นเราซึ่งเป็น3 ภาษานะคะด้วยข้อความว่านะคะ10 ปีก็พอแล้วนะคะประเทศไทยไม่ได้เป็นของวังหลวงและของทหารออกไปจากอำนาจทันทีที่เป็นภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสแล้วเราจะมี post it นะคะแจกให้คนที่สนใจอยากจะเห็นข้อความเราจะประดับพวงหรีดของเราไม่ใช่ด้วยดอกไม้แต่ด้วยข้อความจากเพื่อนเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่อยากจะส่งสารข้อความอย่างไรกลับไปเมืองไทยให้เขาได้ยินนะคะพวงหรีดที่อาจจะมาลายหายไปแต่ว่าการบันทึกนะคะเสียงจากซ้อนจากทุกคนกลับไปเมืองไทยเนี่ยควรจะยังอยู่ก็อยากเชิญชวนนะอยากเชิญชวนว่าเดี๋ยวเราช่วงกินข้าวเราจะมีโพสต์อิทมาแจกแล้วเราจะคล้ายๆกับปักโทจะเสียบไม้แล้วก็ปักแต่งนะคะพวงหรีดของเราเป็นที่จะไปวางที่หน้าสถานทูตนะคะแล้วก็ขอแนะนำนะอย่ากล้าหาญจนเกินไปคือโพสต์อิทแล้วลงชื่อนามสกุลเลขที่พักเลยก็โทรศัพท์นะครับทำอย่างนั้นเป็นการกล้าหาญเกินไปเพราะทันทีที่เราวางเรากลับเนี่ยเจ้าที่สถานทูตก็จะมาเก็บไปนะครับพันขออย่าให้กล้าหาญเกินไปนะครับคือขอพูดสั้นๆตอบอาจารย์สมศักดิ์เรื่องเสื้อแดงคือผมไม่เคยเสนอว่าเสื้อแดงเนี่ยเป็นขบวนการอิสระผมพูดว่าเสื้อแดงและทักษิณมีความสัมพันธ์แบบวิพากษ์วิธีซึ่งแปลว่าเสื้อแดงรักทักษิณมีอิทธิพลในการนำแต่เสื้อแดง
ก็มีเป้าหมายของตนเองและมีการจัดตั้งเองด้วยในขณะเดียวกันนะถ้ามาบอกว่าเสื้อแดงเป็นแค่เครื่องมือของทักษิณหรือถ้าแค่บอกว่าเสื้อแดงเนี่ยข้ามพ้นทักษิณไปหมดแล้วอันนั้นก็เป็นการมองแบบกลไกที่แบบไม่จริงนะ so I've never said that the red shirts were an independent organization they were as Oliver has pointed out the biggest social movement in Thai history but they have a dialectic relationship with Thaksin so Thaksin has immense influence politically in leadership they love Thaksin but they also have their own agenda. So the issue of why Thaksin can stop and destroy the red shirt movement is an issue of leadership. And there isn't an alternative political leadership. That's what it is. It's not that the red shirts are a tool of Thaksin Shinawatra. I haven't used the word tool actually. I'm not mistaken, right? But I still think your picture is too romantic, unrealistic actually. The key point that I insist and I'd be happy if somebody can challenge me empirically. Did the red shirt was the red shirt movement organized through Pheu Thai political machine? If the answer is yes, that's my point. And I think you can check this empirically. I always suspicious of when people invoke the so-called dialectic relationship, which I think is a catch-all phrase to explain everything. Speaking realistically, as I said, I am glad if somebody can produce the concrete evidence that I'm wrong, that the red shirt movement, that there are few movements, sure, and I still have sympathy, great sympathy with them. But was they organized through the Pheu Thai protocol machine? The answer, I think, is yes. That is my point. And if Thaksin could control that machine, that he could control it, not just simply the issue of leadership in terms of idea alone. Like, say, for example, if we ask, can Thaksin control his MP or local politician? Answer is yes. Why? Because he has all this connection, all this organizational connection. The same answer applies to leadership too. ทีนี้เชิญใครจะแสดงความคิดเห็นต่อนะอาหารกำลังจะมาถึง Food is coming มีขนมด้วยนะมีขนมไทยแต่ว่าไม่ใช่ไทยเนตนะไม่ใช่ความเป็นไทยมีขนมไทย so anyone want to comment? Huh? Okay. I have a remark about you have said that there's no protection, no respect for human rights at all in Thailand in your opinion, right? I didn't mean to say that strongly. I think it could be improved a lot. No, in my opinion, there are plenty rights. Their right of the right of property, their right to participation, their right. I mean, normally you can say that at the moment, the freedom of expression might be not very well respected. But at the same time, in Thai law and if you study court decisions, the individual right of property has been very well protected in Thailand. And also we have seen progress in court decisions, especially in the administrative court decisions about the right to participation in the environmental area. So I'm quite positive about the protection of rights in Thailand. That we have mechanisms and that we have people, have lawyers in many instances in the public organization and also in private organizations. And we're quite positive
we have to study, you have to not like each right, but not how to see to see better the whole picture. We have to study each right individually, but not to think that when some people are part of that freedom of expression, that means that all rights are violated. It's just not true. Yeah, I completely agree, and sometimes I overstate my case. A lot of my Thai critics often say to me, well, why are you focusing on Thailand? There's so many other countries that are much worse. And of course, that's true. When I talk about Thailand having problems of human rights, having a democratic deficit and so on, of course I recognize that there are many countries that are much worse. And I would never say that people in Thailand have no rights. But to me, at the level of development that Thailand has reached, I think there's a surprising lack of rights, not just freedom of expression. I think the legal system in general, the courts, I think you'll almost always see decisions going in favor of the rich. You mentioned property rights, and obviously that's a key part of capitalism, right? So it's no coincidence that probably the rights that are most upheld in Thailand are the ones that allow capitalism to function well. But I think, to me, to have a country in the 21st century where you've had 3 murders at the end of last year and the Prince inner circle, no one's allowed to talk about it. These people were murdered with complete impunity. And that's a really concerning situation for a 21st century country to be in, when people are being killed with complete impunity and no one's allowed to talk about it. So, to me, there's a huge way to go on rights. But, Thailand's a functioning country. It's far from a failed state. People do have some rights. The legal system functions. But I just think there's a very long way to go. You have to say, it depends. Yeah. For example, Thailand women have the right to vote in Thailand before French women can vote in France, like 12 years old. We got it at 1932 and in France 1944, for example. And let's see. Sorry, women don't have the right to vote in Thailand. Women have the right to vote in Thailand. That's there's a revolution against the monarchy. Yeah? The revolution against the monarchy that established these universal rights that Pierre was talking about. Now they don't they don't exist. I don't know what the rights of the transsexuals in Thailand can use that title as Mademoiselle or Miss before its case in France, for example. So it really depends on the area. You cannot just conclude that there are so many retards in Thailand than in other European countries. So it really depends on the area. In some areas we have to get more in advance. Yeah, I take your point, but I think we're talking about Thailand here. So often I have these arguments. People say, "Well, look at this country's worse or that country's worse," and that might be true. But we're not talking about which country is worse. We're talking about deficit right Thailand, and I guess some rights, but not every right. Sure. So, but I guess we're probably arguing the same thing, which I don't think anybody in this room would disagree that. Of course, people have some rights in Thailand. It's not a failed state, but there's a huge distance to travel before I think we can say that people in Thailand have equal rights and have all their basic human rights respected. Mainly freedom of expression, but others too. Yeah, but I think the main problem lies in freedom of expression. But we quite have, big progress in some areas. Sure, I would disagree with that. เชิญนะคือถามว่าอภิปรายเรื่องสิทธินะผมเคยเป็นกรรมการสิทธิประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นสิทธิตามลายลักษณ์อักษรแต่ว่าในทางปฏิบัติในทางความจริงก็น้อยนะเชิญครับเชิญ I have a question for Oliver. Hi, and thank you for your presentation. It was well structured. So just to ask you about the definition of your good governance
And for engineer, could you please tell me the source of your military budget? Because I might use it in my work as well. ในช่วงสำนักงบประมาณรายงานที่รวบรวม Is it on website? Yeah. Thank you. รวบรวมรายงานทุกปีตั้งแต่ปี41ถึงปัจจุบันตามเก็บตลอดข่าวขอบคุณ Well, good governance, I think, is a. Is it like from the liberal Western model? Yeah. Okay, So I it's got it. in the context of neoliberalism. So the idea is good governance is where the markets function, private capital. Because I wasn't sure that you mean like context specific. It's this ideological construct which is being used, as a flanking mechanism for neoliberal restructuring. It sort of has the sort of list of all the things you need to have in a functioning democracy. Part of it is private property on, all sorts of things like intellectual property rights and stuff like that. But most of it is this sort of idea about how the bourgeois state should function in theory in an ideal kind of bourgeois world. But to come back to what Pierre mentioned earlier about the existence of the bourgeoisie model, does it really exist even in the Western countries as well? Because I always have this debate with my colleagues at my university. Well, that's the point I was trying to make, basically, that Thailand, instead of using this model which doesn't really exist, to look at Thailand, we should use Thailand, the experience of Thailand, to understand the deficits of democracy in the phase of capitalist crisis. So I completely agree with Pierre. Yeah. And also the fascist movement in Thailand. I mean, I'm talking about this modern political history period. There are some kind of distinguished traits from the right-wing movement in Thailand. I don't know if we can even define the left and the right in Thailand as in the sense of the liberal Western democracy. Probably it's not the same, but there are some different traits among the trend of the extreme right wing here in the West or in the US as well. And I think it's quite different, but of course there are some fascistic trends that we can relate from the history here. Yeah, but can you distinguish the uniqueness of the fascistic traits from the Thai right-wing side? Well, you're right. For Thailand, you need to look closely at what, the specifics of the movement. Is it a fascist movement or not? The yellow shirts, and I think two things are quite important to do there. One is the history of kind of fascist vigilante movements in Thailand. So 1976. So there's this kind of tradition and element of within the yellow shirts when the Queen visited the funeral of the officer, that kind of, so there's these sort of connections also with the network monarchy. But I think part of it is also can be explained in this context of anti-establishment. So if you look at the way former left-wing or pro-democracy activists became involved in the yellow shirt movement. So first in this more broader movement against Thaksin, but then started using the critique. So the critique against globalization became used in a nationalist framing. So Thaksin became the symbol of global capital, and this is then, the kind of near-right answer is to use a nationalist framing against certain sections of global capital, and that's, I think, similar to the yellow shirt ideology. So basically, both the Nazi experience and the Thai experience, they are playing with the sentiment of the nationalism as one of the ideological, hegemonic ideology to play with the Nazis. I totally agree. Yeah. ถ้าจะมีใครไหมครับถ้าไม่มีผมจะสรุปสั้นๆแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปทานอาหารไปโรงอาหารอยู่ข้างล่างนะ
โพสอ่ะประกาศแล้วก็ประกาศแล้วโพสเขียนเท่าที่อยากเขียนเลยนะคะเพราะว่าเราจะแต่งตัวเอกให้มันเต็มเลยก็อยากเป็นอะไรครับแล้วก็มีเรามีของมาขายด้วยนะมีของมาขายก็เรียกว่าสินค้าสมานฉันท์สินค้าสนับสนุนทางการเมืองมีกางเกงผู้หญิงที่อยู่ข้างในนะไม่ผมไม่อยากจะพูดให้มันชัดๆกางเกงผู้หญิงที่อยู่ข้างในมาขายด้วยราคาเท่าไหร่อ่ะของผู้ชาย10 ยูโรของผู้หญิง5อายาของผู้ชาย10 ยูโรของผู้หญิง5 ยูโรทำไมครับทีนี้ผมจะสรุปนะสรุปสั้นๆว่าการในประกาศวันนี้นี่ครับได้ผู้อภิปรายทุกท่านก็ได้สรุปและได้เสนอปัญหาสำคัญที่ยังถกเถียงกันแล้วก็ไม่รู้จะถกเถียงกันแล้วก็ไปได้ข้อยุติหรือทางออกร่วมกันเมื่อไหร่นะครับข้อถกเถียงแรกๆนะครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็คือเรื่องสถาบันกษัตริย์หรือบทบาทของกษัตริย์สถานะของกษัตริย์บทบาทกษัตริย์นะครับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยคือคนพูดถึงสถาบันกษัตริย์นะทั้งที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเป็นการยกย่องสดุดีมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะมากที่สุดนะครับถ้าคิดตั้งแต่สุโขทัยมาเนี่ย800 ปีเนี่ยช่วง10 ปีเนี่ยคนพูดถึงสถาบันกษัตริย์มากที่สุดนะครับแล้วคนจำนวนหนึ่งพูดถึงสถาบันกษัตริย์ก็ถูกจับติดคุกติดตาราง5 ปี 10 ปี 20 ปีกันนี่นะครับนี่คือเรื่องแรกที่สรุปเพราะว่าช่วง10 ปีที่ผ่านมาหลังจากรัฐประหาร19 กันยายน2549เนี่ยเรื่องแรกๆที่ผู้อภิปรายพูดกันเรื่องที่2ก็คือบทบาทของกองทัพบทบาทของกองทัพนะที่เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองโดยการทำรัฐประหารหรือโดยการควบคุมทางการเมืองนะครับเรื่องที่3ก็พูดถึงบทบาทของมวลประชาชนหรือมวลชนนะครับซึ่งก็ไม่มีช่วงไหนนะครับความจริงเคยมีบางช่วงที่มวลชนมีบทบาทมากๆนะครับคือช่วงก่อนและหลัง14 ตุลาหลังจากนั้นก็มวลชนก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทจนกระทั่งในช่วง10 ปีที่ผ่านมามวลประชาชนนะมีบทบาทมากทั้งมวลประชาชนที่เป็นเสื้อแดงและเป็นเสื้อเหลืองนะมีบทบาทบวกลบก็เป็นขึ้นกับจุดยืนและทัศนะของแต่ละคนนะแต่ละฝ่ายนะแต่ละถือมีบทบาทมากนะครับเรื่องที่4ที่พูดกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาจจะดร.เกษมคุณวัฒน์นะครับเรื่องที่5เนี่ยอาจารย์ใจเสนอทางออกว่าต้องจัดตั้งมวลชนต้องให้มวลชนมีพลังเติบใหญ่เข้มแข็งมีพลังจึงจะต่อต้านเผด็จการจึงจะทำอะไรได้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะซึ่งก็เป็นเรื่องความคิดเป็นเรื่องทฤษฎีก็คือว่าประชาธิปไตยเนี่ยประชาธิปไตยแบบไหนประชาธิปไตยแบบตะวันตกหรือประชาธิปไตยแบบไหนเนี่ยนะก็โมเดลของประชาธิปไตยนะครับว่าการสร้างประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะใช้โมเดลอะไรจะใช้ก็เรียกรูปแบบหรือวิธีการหรือกระบวนการใดๆนะครับถ้าใครสนใจเรื่องโมเดลประชาธิปไตยเนี่ยถ้าไปอ่านร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ที่ลงประชามติไปแล้วว่าไม่รู้จะประกาศเมื่อไหร่นะครับก็จะเห็นโมเดลไทยแปลกๆมากคือโมเดลประชาธิปไตยที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะทีนี้ก็ฝากให้ทุกท่านไปศึกษาไปค้นคว้าไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับโมเดลประชาธิปไตยนี่กางเกงในไม่ใช่ชื่อดีมากเลยชายอาร์มอาร์มคืออาวุธคือว่าพยายามจับอาวุธที่ฝรั่งเศสที่เขาชอบพูดอย่าพูดยีเดี๋ยวก็เดือดร้อนเหมือนไทยกดไลค์ให้เลยกดไลค์ไปพูดยีเดี๋ยวก็เดือดร้อนเหมือนไทยไม่ครับผมแปลคำว่าชายอาร์มคือมาจากชายอาร์มเรียนแบบจากชายอาร์มแต่ว่าภาษาฝรั่งเศสก็ชอบพูดกันโอซามเลยสุดยอดโอซามเลยสุดยอดจับอาวุธพลเมืองเปิดเมืองกงจับอาวุธเขาชอบพูดกันนะเดี๋ยวก็เดือดร้อนนะครับก็อันนี้ผู้ชาย10 ยูโรผู้หญิง5 ยูโรนะครับขายได้เนี่ยมีกำไรเขาก็จะให้องค์การเนี้ยกลุ่มเนี้ยองค์การเนี้ยที่เขาพยายามคือองค์การนี้ท่านหลายคงรู้นะฮะเมื่อก่อนก็อยู่โรงงานชายอาร์มกันต่อมาก็ถูกไล่ออกนะนอกจากแล้วก็ถูกดำเนินคดีกันตอนหลังเขาก็ไม่ยอมเสียว่าเขาก็ไปรวมกลุ่มกันมาไปทำมาตั้งเนี่ยจนกระทั่งเป็นกิจจลักษณะเป็นอุตสาหกรรมและเป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะมีชื่อที่สุดในทางสากลเพราะว่าพี่น้องจากสวีเดนจากเดนมาร์กจากไหนไปก็จะไปเยี่ยมโรงงานชายอาร์มนะครับก็ขอให้ช่วยกันนะครับทีนี้เมื่อกี้ผมจะสุดท้ายว่าเรื่องที่เราพูดกันแล้วก็ยังต้องไปคุยกันต่อเรื่องจะสร้างประชาธิปไตยอย่างไรจะสร้างประชาธิปไตยอย่างไรรูปแบบประชาธิปไตยจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมกับเพื่อนท่านทั้งหลายเขียนโพสต์แล้วก็บ่าย2:30เราจะไปรวมกันที่ช่องกันเดโรนะครับที่หอยเส้นแล้วก็เดินไปที่ฐานทูตไทยซึ่งเจ้าหน้าที่ฐานทูตไทยเอกอัครราชทูตไทยก็รู้แล้วว่ามีการสัมมนานี่ไม่ส่งใครมาเลยเนี่ยถ้าผมเป็นคสช.ผมรับไม่ได้นะบกพร่องเป็นการบกพร่องนั้นไม่ส่งใครมาเลยนะเป็นการบกพร่องนะครับน่าจะส่งคนมานั่งฟังเรื่องความคิดเห็นเราจะไปกันนะครับแล้วตอนเย็นคือตั้งแต่5 โมงเย็นจะมีการอภิปรายกันที่คณะรัฐศาสตร์นะห่างจากนี่4 สถานีนะครับ4 สถานีนั่งรถสาย4หรือถ้าใครมีเวลาก็เดินไปได้นะเดินไปได้นะครับเดินไปได้แล้วกลางคืนตั้งแต่2 ทุ่มขึ้นไปจะมีดินเนอร์ปาร์ตี้แล้วจะดินเนอร์ปาร์ตี้นอกจากกินแล้วก็จะมีการพูดแล้วก็จะมีนักร้องดัง2-3 ท่านนักร้องดังคนหนึ่งคือเจ๋งไปจิตอักษรนรงค์นักร้องดังคนที่2ก็คือแป๊ะบางสนานส่วนอีกคนเนี่ยจะไม่ประกาศชื่อนะจะไม่ประกาศชื่อแล้วก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าคำว่าหาเลี้ยงไม่ได้หมายความว่าท่านไปเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรนะจ่ายคนละ20 ยูโรยกเว้นคนไม่มีเงินจริงๆคนไม่มีเงินจริงๆก็ไม่ต้องจ่ายนะครับเพราะว่าเราจะได้คนไม่มีเงินจ่ายเนี่ยถือว่าเป็นโหดร้ายมากใจดำมากนะครับคนมีเงินก็จะขายบ้านนะครับคนละ20 ยูโรนะ20 ยูโรแล้วก็จะสนุกสนานมากและจะมีความหมายมากนะครับจะมีความหมายมากก็ขอขอบคุณอาวุธให้คุณแซงมันอยู่อาวุธให้คุณแซงอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเรื่องสัมมนานะครับมาฟังทุกท่านและหวังว่าตอนเย็นคงจะไปพบกันนะครับที่คณะรัฐศาสตร์5 โมงเย็นนะครับรู้จักออกสิงคโปร์
ในการสุดท้ายนะครับปิดตอนนี้ขายหมวกแล้วนะครับไม่ขายแจกไม่ขายแจกโอ้นี่นะครับนี่ก่อนใครหมวกมาแจกล่ะโป่งละนะBinary finish สบายดี